Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран, марша догӀийла шу. Собар делаш. Тахана вайна 17-гӀа август 2025-гӀа шо ду, 18 сахьт 8 минот Берлинера хенца яьлла вайна, 29 сахьт 8 минот ЖохӀар-гӀалара хенца яьлла. Шаьвига марша вогӀийла, вай стрим YouTube канал Реалити тӀехь ю, и TikTok канал тӀехь Аслан Арцуев стрим ю вай. Стрим нохчийн маттахь ю тахана. Кхин хӀун дара вай олуш дерг. Нохчийчохь волчу вай, Руснехь волчу вай, шайн безопасность ларъелаш, вежарий, йижарий, комментарий ма язъе, яржа ма е ссылка вай стриман. ХӀунда аьлча кхераме ду шуна. Хьажарий, лайк хӀоттарий кхераме дац шуна. Лайк гуш яц, аса дӀакъевлина, шайн лайкаш цхьанна гуш яц, аша хьахӀоттина, мел хӀоттина. Ну, иштта хӀума ду. Ну, ца хӀоттича, Нохчийчохь волчунна атта ду шуна, дац. Кхин хӀун ду? Кхин дӀа дерг дуьйцур-кх вай. Дальше. Ясно. Цхьа видео гина, и дагайоьхуш вуьйлуш ву со. Бехк ма биллаш дац. Ниццара стрим йолаелле как раз цхьа видео гинера со. Россия, Курский областехь украинский армино герз тоьхна. Герз аьлча, дронаш, ракеташ тоьхна. Короче, йогӀуш йолу колонна, гӀаьскхи военный колонна. Генерал-лейтенант Абачев бохуш, ву бачул со, получил тяжёлые ранения боху, чӀогӀа лазавина боху. Генерал-лейтенант Абачев. Короче, уничтожать еш ю гӀаьскхи муьжги. Муьжги охьа ю-кх, атта мел ло. Так. Кхин хӀун дара? Дуьйлуш я. Мел вийна иза важий ца дуьйцу ас. Кхин цхьа хийцаделла хӀума дац шуна, просто ца лаьа суна дийца. Уьш дӀахьокхуш бу, короче, церан дерг дика дац де. Гамбургехь, Гамбурге бохуш болу, Базель бохуш йолу, Гамбург, Базель бохуш йолу город дира. Хьан бохуш болу поезд экспресс бу хӀара. Цигахь высоковольтный серий дуй, уьш хедина. Цу тӀехула 600 пассажир буьйсанна 10 долу чӀагӀдаьлча, 4 сахьтехь поезд саца а сецна, 4 сахьтехь Ӏийбина, короче. Иштта помехаш еш бу аьлла гӀерта со. И гӀаьскхи кхузахь теракт йолаеш бу Германехь. ХӀинца дуккха йоцуш аса хӀара новость дийцара укх чохь. Кабель согар хьалатбеш, ДСЕ поезд берзеш, и кабель хадабина. Хадабина царна юха охьакхоьссина карабина. Диверсеш еш бу гӀаьскхи, дац, цо Германия. Как обычно, шайн диверсионный шайн болх беш бу-кх уьш, дац. Шайн болх лелош бу-кх, дац. ГӀаьскхий бу, гӀаьскхашна бохкабелларш бу. ТӀаккха тоже чӀогӀа важный цхьа момент ю хӀинца. Трамп Путиница вовшахкхийтар хӀинца. Вовшахкхеттачу хенахь цӀе куза тесна, короче, Путинан цхьа гайта гӀерташ, цхьа моттар еш, цхьа кийпаш лелий цо. Цигахь хилларг хӀун ду? Путина Сербехь хӀинца йоьчу революци ю. Путино ша сербашна гӀо дийр дац бохург ду иза. Видишь, шу, иштта трюк ю, ход ю, политический ход еш. Путино сдать йи-кх, юха а сдать йи-кх цаьрга, цкъа Югослави сдать йи цаьрга, Югослави сдать йинчул тӀаьхьа юха а царна цхьа жиммал хьеста а белла, и сербаш бара царна дог лаш. ХӀинца сербаш, Вучич бохуш ву церан хьалаваьлларг. ХӀинца цигахь верг, оцу 9 мая, иссолчу мая Москва веара иза. ХӀинца и Вучич дӀаваккха гӀерташ бу-кх Сербехь. Ну, что скажешь, дац? Отлично скажешь, да. Короче говоря, массо а агӀо Россия дерг дӀадолуш ду, Россия массо а агӀо лалуш ю, но шега аза украинчийн цӀий мийлийтархьама, хӀуъа дӀалур йолуш бу-кх и ФСБ уьш. Но цара даже Украина яц юьйцуш ерг. Церан система КГБ ю цара сохранить ян гӀерташ ерг. Кхетий шу? Цундела ю цара лелош йолу ситуация. Важный исторический момент ю шуна. А вай массо а агӀо украинчун морально поддержка еза дуй, массо а агӀо. ГӀо дан деза морально. Короче, иштта хьал ду. Ю Украинехь гӀаскхаш бара-кх шаьш чӀогӀа прорыв йина, хӀун а динарг дина бохуш, цигахь хилларг хӀун ду? Путин Аляске валале. Цара прорыв йина, цхьана чу бахана уьш, цу меттехь дӀа а къевлина, тӀеэцна охьахаллак бина уьш, юха украинчийн кечбина цхьа ницкъ бара. ХӀинца цара контратака йина, Покровск направление, хӀинца кхузахь гӀаскхийн маттахь дора, тилла а ца туьллуш, ма-дарра дӀадийча. В Украине заявили об остановке продвижения армии РФ к северу от Покровска. Вторые сутки подряд имеем успехи на некоторых сложнейших участках Донецкой области на направлениях Доброполья и Покровска, написал в своём телеграм-канале Владимир Зеленский. Президент Украины также сообщил о пленении ряда российских солдат, которые пытались просачиваться в глубину наших позиций в этой местности. Генштаб ВСУ в последние дни сообщал об упорных боях на Покровском направлении и отражении десятков попытков продвижения вооружённых сил Российской Федерации. На странице Азова в Facebook и в посте от 16 августа отмечается, что за три дня под Покровском были зачищены шесть населённых пунктов, в их числе село Золотой Колодец, Весёлое, куда ранее зашли солдаты армии РФ. Аналитики украинского OSINT проект Deep State также заявили о стабилизации в районе Доброполя. Судя по их картам, ВСУ разрезали надвое российский выступ в линии фронта. При этом Deep State отметили, что говорить о полном успехе рано. Россияне привлекают дополнительные силы в данный район. Короче говоря, массо а агӀо гӀаскхийн положение дӀайолуш ю. ТӀаккха и цхьанна къайле яц иза, массарна а кху чохь яздеш а гуш ду иза, кху чохь украинчу кечйина кхин боккха ницкъ а бу. ХӀара ницкъ кхара саца а бина, жима дуьхьал яло юрт дӀаяьккхина боху, кхара жима цхьа ерча, ю ма йоцурш ма ю уьш. Хир ю-кх, обычно уьш ю-кх церан цигахь шорта. Иза кхин хӀума долчух тера дац, но цхьаъ хир долчунах тера ду. Посмотрим. Будем наблюдать. Ас хоуьйтур ду шуна, да, цхьацца хӀумаш кийчамаш беш, цхьацца бохуш бу уьш. ТӀаккха ХӀара ю чӀогӀа интересная новость, да, цара чӀогӀа вайна хаийша, чӀогӀа инзаре хӀумаш ду вайн. Цул хьалха цхьа хӀинца керла очкеш ду, юкъадевлла. Уьш цо хьан мозг чу, иштта хьуна камера ю кхуза юлуш очкеш тӀехь. Хьан мозг чу юлуш имплантант ю, бӀаьрса доцуш болу нагӀана ю иза. Цо хьуна картина хӀуттуьйту бӀаьргаш хьалха. Ши бӀаьрг къоьллучу хенахь, вайн ши бӀаьрг дӀакъоьллуш, вайн хьалха цхьа картина ца хӀутту, иза представить дича хӀума. Вот иштта хьуна хьалха шадерг хьагойтуш. Короче, фактически бӀаьрса доцуш волу саг вуй, цунна бӀаьрса хир долуш хӀума ю кхинца юкъайолуш. Дала мукъалахь, оцу нагӀана чӀогӀа цунах гӀо а, пайда а хир бу. ХӀинца оха Deutsche Welle тӀехь яздина цхьа хӀума ду, чӀогӀа тоже доккха хӀума ду хӀара. Учёные смогли прочитать мысли благодаря искусственному интеллекту. Сега ойланаш яц, уьш ешаелла-кх цаьрга. Правда, пока только частично. Исследователи попросили людей, которые не могут говорить, формулировать в уме некие фразы. И, считывая сигналы со специального импланта, сумели с помощью искусственного интеллекта распознать до 74% из них. Представь, да, вай еш йолу ойла считывать йолуш. Представь, мича доьдуш ду со, хууш вац шуна дуьне. Речь идёт об интерфейсе мозг-компьютер. В мозг вживляется электрод, который фиксирует нейронную активность, а затем сигнал преобразуется в команды для разных устройств. С помощью такой технологии, например, парализованные пациенты управляют протезами или работают за компьютером. То есть они полностью парализованы. Сага ши ойланаш цани, ши мыслеш цани, компьютер чу дӀалиста, хьалиста, хьажа, короче, практически дукхо ши функцияш локх цуьнга. Вист ца хилуш, вообще мотт ца хууш волу саг ву, вист ца хилуш, висана волу саг. Дала мукъалахь, Ӏийса, дикачу агӀо хир ду шадерг, Дала мукъалахь. Предыдущие эксперименты требовали от участников пытаться произнести слова, что было утомительно. Вообще вист ца хилуш верг ву, цунна еш ю иза. Нынешнее исследование показало, чтобы система поняла, что ты хочешь сказать, достаточно просто думать, не пытаясь действовать мышцами. В исследовании принимали участие люди с боковым амиотрофическим склерозом, а также перенесшие инсульт, из-за чего они были почти полностью обездвижены и не могли говорить. Правда, не обошлось и без ошибок. Например, фразу «Думаю, что это вкуснее всего» система распознала как «На мой взгляд, это лучший игрок». Ну, хӀинца ChatGPT, ну, кхечу искусственный интеллект ошибкаш до, но цхьана шарахь, шина шарахь, я думаю, дукха яккхий измененияш хир ю-кх вайна. Просто ойланаш еш. Илон Маскан ву еш йолу система, лела ца луш, дегӀаца контроль йоцуш болу нах буй, цара вживить йой иза, и он может управлять йо, компьютер управлять йо цуьнга полностью. Ша лела ца ло иза, ну, компьютер, Starlink олуш йолу цуьнан. Starlink ю, и цхьа юкъ цуьнан. Starlink яц, цхьа кхин цӀе юкъ цуьнан. Иштта и ду. Иштта хьал ду шуна. Так, таханлера вай стриман цӀе «Руснеса нохчийн къоман дуьхьал гибридный тӀом беш бу» аьлла. Иза вай массарна хууш ду, ну, иштта цӀе тиллина вай, и довзийта иза уже дуьйцур-кх вай, вежарий, йижарий, шайн хаттарш далахь язде. Вай сайн хууш жоп лур ду-кх шуна. Короче, Трампо динарг чӀогӀа реза бац, короче, Америкехь шаверг а Трампана реза вац. Трамп, короче говоря, дика ца дина боху цо, Трампо. На самом деле, дукха дика дан а ца дина. Дика-м ду, шайн цхьа болх беш бу уьш, но цара хӀун деш бу? ХӀинца Югослави, Серби ю. Хьала Югослави вайца тӀом дуьхьал, вайн дуьхьал тӀом болуш хенахь, цу хенахь Россия внутреннее дело, Ичкерия внутреннее дело России ю аьлла, иза церан зона ответственности ю аьлла Ӏаддитар вай. Шаьш гӀаьскхи юкъагӀертар боцуша, Сербехь долу хӀума тӀехьалдаьккхара. Американцаша, Западо. ХӀинца Серби, Югослави дерг. А хӀинца Серби, Югослави, Россия санна импери яра, и дуккха а юкъе пачхьалкхаш йолуш. ХӀинца и дӀаяьлла Серби санна. А Сербехьа шайн КГБшний гӀаьскхашца чӀогӀа дог-ойла йолуш нах бара. Уьш а дӀабаьхна. И дӀавохуш ву, дӀа ца ваьккхина, дӀавохуш ву, дӀаваккха мегаш а ву, да. ТӀаккха украинцаш ма буй, тахана бойуш бу, хӀаллакбеш бу, тӀаккха Путин террорист ву, Путин убийца ву, дуьненна хаьа. ХӀун а кхунах карча, Трамп ву, мел чӀогӀа гиъ веллан, и лело, и кхин цкъа а меттавеана адам хила, кхин дӀагӀур йолуш яц Путин, и чайла и буьйху. Но царна хӀу лаьа, шайн система, ФСБ, КГБ система, и сохранить ян лаьа. Шаьш бохург до боху цара. Деш ду цара бохург, шуна ма-гарра, Азербайджан, Баку, Армени, Иранин гӀо ца ди цара, Сири дӀаелла цара, хӀинца Сербехь и движение ю. Дукха нах, дукха, Венесуэла, Никарагуа, Африкехь, дукха меттигашкара гӀаьскхи дӀабовлуш бу. чӀогӀа дуккха шайн жима ахча хӀума кара а еана, тӀаккха хьалха советский хилла йолу система шайн шайга латтош яра цара. ХӀинца и шадерг а духуш ду церан, шадерг а дӀахуьйтуш ду-кх цара, жим-жим, жим-жим дӀахуьйтуш. ТӀаккха украинца хьакха юй, цуьнан муцӀар хьалаьцна гурано. Гурано хьалаьцна, иштта разделывать еш ю кхин, тӀера гӀо хьадоккхуш, цӀог хьадоккхуш, короче, агӀо хьайоккхуш, жим-жим разделывать еш ю хьакха, хьуьнан хьакха юй, нал юй иза. Уьш шаьш дийна буьсург, и шадерг а дӀалуш бу, шаьш Ӏад буьтург. Цара хӀун сатуьйсу, что украинаш гӀеллур бу, тӀаккха Украинехь шайн агентура ма ю церан, гӀаьскхашен. ТӀаккха украинаш гӀеллур бу, кхачалур бу, тӀаккха украинаш бу дуккха бойуш. ТӀаккха уьш гӀелбелла, кхачабелча, тӀаккха, короче говоря, нормально сдаться дийр ду аьлла, сатесна бу, хӀунда аьлча и Украина йисахь, и церан и КГБ система юьсу цигахь, хӀунда аьлча уггар йоккха, мощный Украинехь система ю церан КГБ. Иштта сатуьйсуш бу гӀаьскхи. И хӀара тӀом а кхин дӀагӀур бу аьлла хета суна. Шаренга бер бу, 27 шаренга бер, 27-гӀа шаренга бер бу, 26-гӀий, 27-гӀа шой. ХӀара шой, кхин цхьа шина шарахь кхин дӀабаха мегаш бу кхин дац. ХӀун а ду-кх, цу хене оцу Трампо кайиттан, йиттан, йиттан гӀел йийр яц, гӀел йийр яц теша бохуш-кх со иза. И русня дац. Посмотрим. Посмотрим. Дала вайна хеттарг хуьлийла кхунах. ТӀаккха вайн пропаганда еш ду хӀинца, гибридный хӀума дийци вай, вайн дуьхьал беш болу. Вайн дуьхьал беш, вежарий, йижарий, боккха болх бу шуна. Вайн дуьхьал беш боккха тӀом бу шуна. О интернет чохь хазне санна дукха нах бу шуна. Ахча а делла охьаховшийна, вайн корта хьовзабо, вай Ӏеха гӀерташ бохуш. Инзаре дукха бу шуна. ТӀаккха иза ФСБ-но шайн ахча а луш, Ӏама а бина, Ӏама бина, ца бина, чохь шайн, чохь болтать деш, цхьацца шайн полезный хӀумаш деш нах бу. Россия тихо и незаметно выпускает фейковый контент, выдавая себя за американские новости, аьлла цхьа статья ю, politico.com. Пророссийская пропагандистская группа использует громкие новостные события для распространения дезинформации, и для этого они подделывают авторитетные новостные агентства. Просто вайн тӀехь дерг, вайн тӀехь ду шуна, а американцашна дуьхьал беш бу шуна и болх. Хьовсалаш дальше. Пророссийская пропагандистская группа использует громкие новостные события. Для этого выдает себя за авторитетные организации, включая новостные агентства, некоммерческие организации и государственные учреждения. По данным службы отслеживания дезинформации NewsGuard, компания, которая отслеживается Центром анализа угроз Microsoft как Storm 1679, как минимум с 2022 года использует громкие события для распространения сфабрикованного контента из различных изданий, включая ABC, ABS News, BBC и совсем недавно Politico. В этом году группа сосредоточилась на заполнении интернет фейковым контентом, связанным с выборами в рамках программы SNAP в Германии и предстоящими парламентскими выборами в Молдове. Компания также стремилась распространять ложную информацию о войне на Украине в преддверии встречи президента Дональда Трампа с президентом России Владимиром Путиным в пятницу. На Украине, английский матте, гӀаьскхи матте даьккхича, иштта долу дела ду шуна. Маккензи Садеги, редактор NewsGuard по вопросам искусственного интеллекта и зарубежного влияния, заявил в интервью, что с начала 2024 года группа массово публикует прокремлевский контент в виде видеороликов, имитируя деятельность этой организации. Если хотя бы одно из нескольких их фейковых видео в год станут вирусными, это перевесит все остальные видео, сказала она. Хотя российские операции по оказанию влияния в интернете существуют уже много лет, эксперты по безопасности утверждают, что искусственный интеллект мешает людям распознавать реальность. По данным Центра анализа угроз Microsoft, в 2024 году Шторм 1679 разработал уникальную технологию для объединения видеороликов, созданными искусственным интеллектом, звуковыми имитациями голосов знаменитостей и экспертов. Шун постоянно хьал Жириновскичу и аьлли, Жириновскичу важа аьлли бохуш долу цхьа хӀумаш хеза кхо. Ип Ман, абсолютно верно, в Украине. И только когда это Google переводит страницу с английского на русский, то произносится, пишется там «на Украине». Поэтому так зачитано. Спасибо за бдительность. Жириновскичу хӀара аьлли, Жириновскичун и хаий, хӀара хир дуй, хӀунда а динарг хир дуй бохуш цхьа хеза-кх шуна, дац, про Украину дуьйцуша, про Израиль дуьйцуша, про Америку дуьйцуша, дукха хӀумаш ду-кх цара. Из искусственный интеллектиг йоьйцуш шуна цара. Дукха хӀумаш дац чу йоьттича, что цунна ша дерг хаар, цо цу хенахь багӀар, тахана дийца волавелча, Жириновских цхьа а вешаш вацара, клоун ву бохуш, вуьйцуш вара, ваъ вара клоун. Кремлю, ФСБ-ну лелош, хьал Советский Союз йолуш дуьйна дахь, либерально-демократическая, ву яра церан, ЛДПР, партия России аьлла цӀе а тиллина, ЛДПР тиллина, шайн проект яра иза. Когда Советский Союз юхуш хенахь, либерально-демократический, чӀогӀа демократаш бохуш, чӀогӀачарех болу, чӀогӀа демократаш бохуш, бакъболчарех, западныйчарех болу демократаш бу аьлла, юкъа вара иза. И шен маттан шера а волуш, иштта цхьа, ФСБ-ну поддерживать веш, дӀавахана ву иза, да, цу парти юкъе мел хилла ша, церан ФСБ, церан агентура ша бу, и нах бара цу юкъе беш, да, цу юкъе гулбеш беш цара. Ахчанаш долу нах а оьцура цу шена, финансирование, это кхидерг да, это. Иштта яра цара мел кхуллуш йолу партеш. Иштта вайн тӀехь а беш болх бу. Просто вайн масалан дуьйцуш ду аса. Американа, Германина цара и лелош хилча, ойла еш вайн тӀехь цара беш болу болх. Церан оккупация а долуш, цхьа информационно дуьхьал ве возможность йоцуш, цхьа аналитический, экспертный нах боцуш, практически вайн шайн ма-товв дӀадуьгуш ду-кх цара вай, шайн луъучу агӀор. Бига гӀерта-кх, Дала мукъалахь, церан гӀуллакх ца хуьлу. Просто хӀораммо вай йина йолу защита, вай хӀораммо бина болу ойла, вай йина йолу ойла, цунна бен вай кхин возможность яц, хӀара лартӀахь дац аьлла, уже Ӏамма диний цара вай. Оккхал чекх ма дойли вай, дуккха испытанеш яц. Ӏема вай уже кхаьна хьеха йиш йолуш хан ма юй вай уже оккхал. Всю свою жизнь цара вайн тӀехь эксперименташ латтеш. Вайн тӀехь юлина ю и шайла новый технологияш, и шайла эксперименташ цара. ХӀинца еш а ю. ХӀинца ох, и цара еш а еш дуьйцу вай. Один из ярких примеров подобной тактики появился перед Олимпийскими играми в 2024 году в Париже. Включал фальшивый документальный сериал с логотипом Netflix, закадровым голосом актёра Тома Круза, сгенерированным искусственным интеллектом. В декабре 24 году группа использовала эти инструменты для создания фейковых видеороликов, выдавая себя за достоверные источники, такие как журналисты, преподаватели и сотрудники правоохранительных органов, чтобы посеять недоверие к странам-членам НАТО в Украине. При этом они просто бросают спагетти, пытаясь убедить, что прилипнет к стене, сказал Иван Стренднер, исследователь по России из Фонда защиты демократии Вашингтонского аналитического центра. Садеги заявила, что время и новостной цикл, такие события, как выборы, спортивные состязания или войны, играют важную роль в работе «Шторм 1679». Обычно он имеет тенденцию к всплеску и запуску волны фейков вокруг конкретного новостного события, сказала она. ХӀинца цхьа байиш ю, йоьлхуш цхьа юьйцуш йолу, цхьа юьйцуш. И тӀаккха йо гойтуша, шуна гина хила мега цац болча, ши саг ву кхузахь леладо-кх иза, дӀавоьдуш, маре воьдуш там, иштта хӀума леладо. ТӀаккха и цхьаъ леташ верг, иштта маре ваханчарех ву бохуш, и ю чу еттачиг. Ица ярх чу етташ. Иза шен зуда бераш долуш, шен зуда йолуш Ӏаш саг ву иза. Ну, иштта дуьйцу иза. Иштта бе, хӀара дика ву, хӀара вон ву аьлийта, иштта шайн еш программа. ХӀинца только вот леладеш ду цара иза. И вайн тӀехьа а деш ду хӀинца, искусственный интеллектаца отличить ца яло иза, дуй, хьал экспертизе, яъни эксперто доказать дича бе, проверить дича бе, далур долуш ду. Любой сагана шуна платный 10 евро, 15 евро, 20 евро делча искусственный интеллект эцалу чохь программаш. Эцчул тӀаьхьа просто хьайна меттана со а воцуш шуна, со сох тера а волуш, саг хир ву-кх шуна хабар дуьйцуш верг. Представить дайш, иштта и дало-кх цаьрга полностью, цхьа вообще кхетар воцуш. Ну, а церан это просто любойчун вайн доступный йолчул программа ю шуна иза. Там сигалах хьала а ваьлла, лохӀинца, цхьа видеош хуьлу-кх, хьал цхьа, гӀулцунах вуйдар тӀе, цхьа нуй бац, цу тӀе а хиъна, цхьа ведьма санна, цхьа ю йохуш, там, у бохуш, там, хӀа, у бохуш. Особенно хьал цхьа азиатский, цигахь странашна технологеш, и нах ца бойуш болу нах буй, уьш чӀогӀа цецболу цу хӀумашех. Хьажа боккъала иштта цхьа дӀаяхара-кх и зуда, вуйдар тӀе а хиъна, цхьа ведьма санна, и нуй бу-кх цхьа беха. Нуйна тӀе а хиъна, метла олу цунах, иза а хиъна, иштта и леладо. Кхетий шу? Цундела вайна тӀаьхьа беш болх бу, вайна бина ца Ӏаш, инзаре боккха беш бу болх. Хотя большинство этого видео редко собирает популярность и быстро опровергаются, иногда контент становится популярным. В феврале эта группа опубликовала сфабрикованный видеоролик на E! News, в котором утверждалось, что агентство США по международному развитию оплатило посещение Украины знаменитостями после полномасштабного вторжения России в 2022 году. Видео, в котором демонстрировались логотип и фирменный стиль развлекательного СМИ, в конечном итоге оказались поддельными, но не раньше, чем Дональд Трамп-младший и Илон Маск поделились фейковым репортажем с миллионами своих подписчиков на платформе X. Представь, дайш, цара йина йолу, гучуяьлла иза, я тӀехь кхиъна шайн болх беш эксперташ ма буй цу тӀехь уьш, и логотип йолуш, фирменный стиль йолуш, кхечу тӀера канал хьаэцна, Илон Маск, и ша ву Илон Маск, и йолуш. Представь, дайш, и шен ю цуьнан и искусственный интеллект, Грок олуш йолу. И Дональд Трамп-младший, Трампе кӀанто, цара шен страница тӀе яьржина, иза ру аьлла дӀасаелла. Представь, дайш, иштта болх бу беш берг. Хьайна социальный сеть тӀехь гича хенахь, хӀара интересный ма тӀе а таӀайой, перепост ма йой, Facebook чохь йой, X чохь йой, хьайна цхьа хаза елларг, хӀара са страница тӀехь хилча баа ю олий. ТӀаккха шо олий, дӀаюьйту кхиза, массарна иштта тов иза, тӀаккха ахь йича хенахь, делахь окхунца хаьа олий, вукху тӀе таӀайо, иштта Илон Маск воккхал, масийтта миллион, ну, 100 миллион, ну, миллиард подписчик волуш саг ма ву иза, цуьнан ма ю и ша X, и Twitter хилла йолу хьалха. Иштта болх бу. Это проблема, потому что если они на это попались, почему вы ожидаете, что кто-то другой не попадётся на эту удочку, сказал Стренднер. После публикации постов Трамп-младшего и Маска агентство E! News сообщило агентству Reuters, что видео не является подлинным и не принадлежит им. Шайн йолчара и шайн яц аьлча бен ца хиъна, и гуча а ца даьлла иза. Кхетий шу? Иштта йина ю иза. После публикации постов Трампа-младшего, так, представитель BBC заявил, что вещателю известно, что Шторм 1679 выдаёт себя за BBC News и наших журналистов. Британский, английский ю-кх BBC, массарна йойуш ю-кх вайна иза. Самый йоккха, короче, цу чохь, короче, йоцуш возможность яц-кх церан, дой, государствоно финансировать, я пачхьалкхано лелош организацию, цу юкъахь охрана ю церан, служба безопасности ю церан, шадерг ду-кх церан. Выдаёт себя, царех бу, церан журналист бу бохуш, яржеш ю. Добавим, что BBC советует людям проверять, находится ли любой контент, выдающий себя за журналистику BBC, на платформе BBC News, ABC News, iNews, Netflix, E! News и Netflix пока не прокомментировали инциденты. По мере этого, как эти усилия по дезинформации становятся масштабнее, а инструменты искусственного интеллекта продолжают совершенствоваться, администрация Трампа сокращает федеральные правительственные агентства, которым поручено бороться с дезинформацией. Ранее в этом году госсекретарь Марко Рубио закрыл ключевой отдел Госдепартамента, борющийся с кампаниями по дезинформации за рубежом. Рубио обвинил управление Госдепартамента по борьбе с манипуляцией и вмешательством в иностранную информацию ранее известная как центр глобального взаимодействия, в трате миллионов долларов на активное подавление и цензурирование голосов американцев, которым оно, по идее, должно было служить. Министерстве внутренней безопасности Агентство по кибербезопасности и безопасности инфраструктуры также прекратило свои усилия по пресечению дезинформации внутри страны, связанной с выборами в США. Решение Вашингтона сократить масштабы своих информационных операций — это мечта Путина, ставшая реальностью, сказал Стреднер. Представители Госдепартамента и ЦИСА не ответили на запросы о комментариях. То есть, хаза нехан санна боккха болх бу-кх беш. ТӀаккха вай долу хьал дуьйцур вай, вай долу хьал дийцийта, шуна пояснительный дуьйцуш ду ас дуьйцуш дерг. Вайна окху TikTok чохьа дуккха а нах гур бу шуна. ТӀаккха тахана кхуза Европе хьа а баьккхина, бежанчу войла хьа а баьккхина Ӏаш нах бу. Хьан мел вогӀуш верг кхузахь, проблема ю аьлла бен хьан вогӀуш вац. Хьан веанчу хенахь кхузахь шена убежище йигӀа, позитив йигӀа, и хилча, цхьа аьлла дезаш ву иза. Потому что бахьана ца хилча, хьуна кхара меттиг яла йиш яц кхара. Законца яздина ду, хьо хьийзеш валахь, хьайн дин бахьанехь, хьайн политический взглядаш бахьанехь, хьайн кхин, маситта иштта пункт ю цигахь, охьайо, маситта пункт ю. Оцу тӀехула хьо хьийзеш валахь, хьуна преследование еш ялахь, хьуна новкъарло еш ялахь, тӀаккха хьуна кхузахь меттиг яла йиш ю аьлла, хьо тӀелаца йиш ю аьлла, луш ю иза, и политический убежище. ТӀаккха хьа а богӀий, кхуза нах охьаховший, хабарш дуьйцуш, шадерг деш, ну, потихоньку, потихоньку блогерш хуьлий охьаховш. Эзаршкахь подписчикаш болуш, 50 тысяч, 100 тысяч, 20 тысяч, 300 тысяч, 200 тысяч подписчикаш болуш нах бу. Цхьа а шайн къоман пайда беш бац. Ас ца боху, ша вега хӀара болх бан безаш вуй, цхьанна цхьанцолчун просто бала бац. Просто хьан веана иза, ша хьийзеш волу дела. И дальше хӀо шен ахча дохуш вала. ТӀаккха шаьш гӀаьскхаш ду, россиянаш ду ма багӀийша, тӀаккха дукха дагӀаш. Шаьш дацахь россиянаш. ТӀаккха шаьш россиянаш далахь, нохчий ду а ца боху, шаьш россиянаш ду, шаьш гӀаьскхаш ду, шаьш путинец ду, шаьш кадыровец ду алийша тӀаккха. Аьшпаш ца буьйцу, цхьа жиммал боьрш хилийша. ТӀаккха охьаховший, охьа чохь разный сплетнеш юьйцу. Вай декъа а декъан, разный оцу группаш юкъахь. Втянуть дина вай-м зрительш ду, шу, например, со а ву шу санна волу зритель, цаьрга хьуьйсуш а нагахь цаьрца, цу чунна сайн нисъелча хьош. ТӀаккха вайх зрительш а дина, вай отвлекать деш ду, вай бала а бац буьйцуш, вай проблема а яц юьйцуш. А вай цӀарах кхосса кечдеш ду. Дальше дӀадуьгуш ду вай цӀарах кхосса. Хетий шу? Вайна хьал сектор Газа муха дира, Израилехь, Палестинехь. Цигахьа оцу Ӏарбошна тӀе конкретно информационно чу тоьхна хьовсал, шу хьийзеш ду шуна, шу латта ду шуна иза, шу хӀун яа динарг ду шуна иза, жуьгтий мостагӀий бу шуна, чу баьккхина шуна аьлла. И нах инкар а хӀиттина. Да, цхьа бахьана доцуш дацара цигахь, шайн цхьа къовсам болуш цхьа бахьана дара цигахь. Но меттах а баьхна и нах, корза а баьхна, юха царна чу ахча тоьхна, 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 церан хьаькамаш дӀа а бигина. Ӏама а бина Россия, гӀаьскхи мотт хууш бу церан ша волу Ӏарбо хьалхаваьлларг. Царна ахча луш, царна герз луш, уьш Ӏамабеш, герз туху Ӏамабеш берш, хьа а балабеш, Россия Ӏамабеш, Иране дӀа а буьгий, Иране Ӏамабеш, Россия хьа балабо, Россия Ӏамабеш. Политик лелае хууш верг дӀа а вуьгий, Россия Ӏамавеш, политик Ӏамаеш. И шадерг шайн кеч а дина, шадерг подготовить дина цара. Ац Израилан, Израиль яц царна уьш ерг, Америка ю. Американ и пӀелгаш Ӏиттан, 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 и тӀаьхьарий уже, шаьш уже цу хенахь дуьххьара юкъа йолуш хенахь, цхьа а исламский террористаш бацара шуна цигахь. Уьш ша бусалба бара, Ӏарбой бара уьш хенахь, тӀелетта джинсовый хечеш а йоьхна шуна старый видеош цу чохь гинехь, майканаш а йоьхна хьал большевикаш болуш хенахь, американский яра цу хенахь джинсаш, 70-е, 80-е годы дац, цу хенахь джинсаш модехь яра, Советский Союзехь дефицит яра. И джинсовый хечеш, шайн тӀелетта майканаш а йоьхна, простой, ну, как обычный европейский бераш санна, иштта хьагойтуш бара уьш. Геройш бара уьш. Массо а кинош йогӀура царех, цара хӀара дира, тӀаккха израильский цхьа спортсменаш бара, олимпиаде баьхкина, кхуза Германехь, Мюнхене. Цуьнга Мюнхенехь уьш нападение йина, кечбина цхьа нах тӀе а бахийтина, уьш байийтира цара. Уьш байар, вуьш байар. Цхьацца берш дийна бисар ма цунна, йо тӀехь Израиле спецслужбаш байар и шаберш. Иштта постоянно, цу хенахь цхьа а бусалба дин дуьйцуш бацара уьш. Уьш чӀогӀа, короче, баккхий коммунисташ бара уьш. Ленина, Сталин, ну, Россия идеологияра. Цул тӀаьхьа юха Россия юха а йогӀан, дӀаяьллачул тӀаьхьа царал Иранера пропаганда чу а етташ, гӀазот дуй, шахид хила везий, къематде тӀекхочуш дуй, Аль-Акса юй, хӀун а динарг дуй, бо динца долу хӀума дуй, потому что дуьнен чохь 2 миллиард герга бусалба саг ву, 2 миллиард. ТӀаккха уьш кӀезиг бу. ТӀаккха гӀазкхаша шаьш тӀом бо баха йиш ма яц, Иранна ца лаьа шаьш тӀом бан, шаьш ду баха. Цундела вай ду царна уьйш берш. Кхетий шу, манипуляция ю иза. Оцунах вай кхета деза. Манипуляция ю. И кхин цхьа а хӀума дац. А хӀинца вай Нохчийчохь ягӀетташ бу уьш, и сектор Газа а йина. А хӀинца хӀун хилла царна хьовсал? Полностью и дӀайоккхуш ю уже, и сектор Газа полностью цигахь уже кхин хир йоцуш, шайн угроза хир йоцуш агӀо, шайн кхерам хир боцуш агӀо, Американо, Израило дӀахьокхуш ю и территори. Яц просто вайна хьан ма гайтара телевизор чохь, бакъала уьш бойуш. Да, тӀом бу цигахь, нах бойу цигахь, шадерг ду. Но ас хӀинца шуна мел дийцинарг, иза ду шуна цигахь, иштта и пропаганда ю шуна. Доцург ду а бохуш, жима дерг самса деш, иштта болх бу цигахь буьйцуш, боккха болх бу цигахь буьйцуш. Или же русскоязычный особенно, русскоязычный, арабскоязычный, потому что церан ю и шел информационное пространство. Жуьгташийн шайн мотт бу, церан маттахь дукха хӀума даржаш ца ло, английский маттахь, и кхин чӀогӀа интересно дац. И вот иштта массанхьа яржеш ю. А Ӏарбой массо а дуьнен чохь массо а пачхьалкхашкахь бу. ТӀаккха церан шайн агентура ю. КГБ массо а пачхьалкхашкахь ю. Иранний спецслужбаш массо а пачхьалкхашкахь санна ю. ТӀаккха иштта шайн болх беш бу уьш. Цундела вайна дуьхьал иштта беш болх бу. Кхетий шу, иштта беш болх бу. Оцунах вай кхета деза, вежарий, йижарий. Аса просто так дуьйцуш дац. Ю, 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 ю. Вайна кечъеш ямартло ю. Цу арабы Палестины болу наха миска нах бу уьш. Они попали в эту разработку. Цу КГБ, ФСБ, Иранний церан разработке кхаьчна уьш. Иза второй тӀом болабалли, второй тӀом болабелчи вайна тӀехь йина ю шуна эксперимент. ХӀинца хьайогӀуш ю шуна эксперимент еш царна тӀехь. Кхетий шу, вай религиозный, валлахӀи, тӀе а дерзадина, всё, вайна цхьа государство ца оьшу, вай халифат еш ю. Представить деш, вай Ичкери дош дӀа ца даккхалуш гӀазкхашка, вай къонахий, вай мехкарий, вай къам шадерг а лаьтташ, Ичкерия, Чеченская Республика Ичкерия, Нохчийчоь, борз вай тӀехь йолу герб, шадерг а бохуш, и вай лелла долу вай хӀума гӀазкхаша дӀадаккхалуш дацара иза. Вайга ваьшка дӀадаккхийтарх цара иза. Вай ваьшка дӀадаккхийтарх, а хьан деш ду хьовсийша, тидамаш байш просто. Янгулбаев вара, вай вара, ФСБ-но ца хӀоттича, балха ван йиш яц. Президенто куьг ца яцича, федеральный судья ван йиш яц. ФСБ-но полностью контролирует. Ас ца дийцича а шуна массарна а хууш ду иза. Судейский система полностью ФСБ-но контролехь латтеш ю. Кхетий шу, кхечу агӀор хуьлийла а доцуш. Взяткаш шавиг оьцуш ву, ас адвокат болх бина, суна йойса и система. Цара массара а взяткаш оьцу. Взяткаш оьцуш валахь, и крючок тӀехь ву. Кхетий шу, ФСБ-но аьлларг дан дезаш ву, ца далахь, хьан вайлгӀа меттиг аьлла, материал шалаех чувуллур ву иза. А цхьаъ шиъ уже ша бохург динчул тӀаьхьа, всё, уже церан саг ву иза. Цо цхьаъ, шиъ, кхоъ саг сдать винчул тӀаьхьа, нахана цо уже зен динчул тӀаьхьа, цуьнан уже кхин юхавала меттиг бац. Цуьнан бераш а хир ду цу ФСБ тӀе болх беш. Иштта ю и система. Потому что кхана-м церан да велла, висна, цхьа хӀума хилахь, цхьа саг волуш, и адам долуш лелоеш вац шуна цара иза. И агент вуй, вообще хӀумма йоцуш санна лелоеш ву шуна. Вообще просто дена а, нанна а гӀазкхаша мотт муха буьйцу хаьа шуна. Иштта опускать беш. Цуьнгара хӀума дола ца долахь, хӀума далахь иза расходе вогӀуьйтур волуш, хӀумма йоций дӀагойтур долуш. Хьо мел чӀогӀа хьеставелча, хӀумма йоций хьо дӀагойтуш. Кхетий шу? А ю и велла, висна, шайн вежарий расходе вогӀуьйтина, кхин хилла, агента хӀума яц. Цу ФСБ. Абсолютно ноль ю царна иза. Ну, шайн эшахь вуьту цара, просто так а вийр вац цара и халлак. Ну, шайн оьший расходе вогӀуьйту, я цхьана задействовать ван, цхьа кӀел кхосса, цхьа проблема йоцуш вогӀуьйтуш ву иза. Ну, дӀаволу-кх иза, велла иза, кхин хилла. Цуьнан кӀант хьалакхуьи. Хьан вайлгӀа меттиг, хӀара Дела гой хьуна. Хьажал, укхо ша волу хьан да, хьан дас уккхал нах чубохкуьйтина хьуна, уккхал нахана зе дина хьуна, расстрелять байтина хьуна, байина хьуна. Байийтина хьуна кхо. Чубоьккхина 15 шарш тоьхна, кхин туьрмара цӀа ца веана хьуна иза. Оха цаьрга нахе дӀа а яхьна, хӀара дела дӀаделлачул тӀаьхьа хьуна чӀир хир ю хьуна. Ахь доккха хӀума дан дац, оццул хӀума дан деза олий, жима хӀума дойту цкъа дуьххьара. Мелочь йойту. Мелочь хӀума доцург, кхийрлой, вугӀий, дӀахьойзий, хьахьойзий, иза а кечйо чӀогӀа цхьа трюкаш ян хаьа царна. Ну, со и аьлла ца гӀерта со. Иза, и система ма йойзучунна йойза иза, ца йойзучунна вай дукха зийца а йийцина, иза кхин юьйцур ю йовзийта. Вай лаца ца лацийта цаьрга. Вай дуккха а лийцина, дуккха а бу цу юкъахь. Сан гергара нах бу цу юкъе. Сан гергара нах бу, суна мотт бетташ нах бу. Ас уьш Ӏад ца Ӏай, массеран а цӀераш йохуш, шаберш охьабуьйцур бу. Массеран а. Суна хӀинца а, суна гонда а, шаверг Ӏадвитина, сайн цхьа а кхин висина вац гергара саг. Но цхьацца берш бу шаверг, ва ма вац. Но уьш буй, и Ӏад ца Ӏаш берш. Уьш Ӏад ца Ӏай, ас пофамильно, по именам шаверг а охьабуьйцур бу. На всякий случай, хаийта боху ас, дуй? ӀатӀийча атта ду царна, потому что со юхавала меттиг болуш вац шуна, шу ӀатӀийча шайн цӀугана тӀехь атта ду шуна. Я шаьш беш болу болх до конца дика а ца беш, бар гӀоле ду шуна. Бо а муттича, дуй? Бо а муттича, лелар гӀоле ду шуна. ДӀаязйина цӀераш йолуш ю шуна. Массеран голосовой ю шуна, письменном виде язйина Ӏохкуш ю шуна. Шу массеран, если что, хаийта боху ас. Суна шаверг а хаьа шуна. Ца хууш верг тӀехь кхуьур ву. В итоге оцу Янгулбаевера да, кхаа кӀанта, чӀогӀа эксперташ хилла охьахевшина, къамелаш деш Ӏаш бу-кх уьш, дац? Церан видеош йоху, бӀаьргаш дӀа а къовлуш. Борз дӀайоккху цара, Ӏадат олий, нохчийн Ӏадатий, хӀарий, важий олий, цхьа движение йолайо. Просто чисто кхин доказывать дан а ца дезаш, ФСБ юй гуш ду-кх шуна иштта нах. Судья, Верховный судья Чеченской Республики да хилча, цуьнан бераш, цара лелош дерг цхьаъ ду-кх иза. Цу кӀанта ша охьахиъна дуьйцу, церан цхьаммо. Кхин хьекъал дац цуьнан ца дийццал. Одноклассник, ВКонтакте боху цо. ВКонтакте чохь группа а йина. Цу хенахь хӀаллакдеш ду-кх вай. 2004, 5, 6 годаш, я ца 16 годаш, хьалха вай цӀера нах дӀа а буьгуш, молодёжь хӀаллакъеш йойуш хенахь. Группа а йина, ша чӀогӀа за ислам, за мусульман бохуш къамел деш вара. Цу хенахь нах просто хьо дин хьахдича, я духовное управление мусульман, я Салахь Межиев боху агент ФСБ, ну, я кхин Мирзоев вара цигахь, цара аьлларг ахь нийса, цара аьлларг хьо тӀе ца тахьа, дац? Хьо просто докъаза войуш ву-кх. Хьан чуьра нах хьийзеш бу, хьо ву вуьйш ву. Цу хенахь шен группа а йина. Ларвеш ФСБ, ну, ларбеш бу уьш по программе, судья семья ю иза, ларбан безаш. Еш йолу роликаш бӀаьргаш дӀа а къовлуш. Бусалба динехь бӀаьргаш хила мегаш дац изображение, хӀун яа динарг, мин яа динарг бохуш, уьш леладеш. А нах чу а буьйлуш, кху цхьаъ дуьйцу моьттуш, молодёжь ма ю, пацанаш ма ю, 16 шой, 15 шой кхаьччо, берашна хӀума ма ца хаьа. Вай дӀадуьйцуш ца хилча а ца хаьа, дӀадийца деза иза, довзийта деза, аш шайн чуьра берашка довзийта деза иза. И дийцча а, цкъа аьлча а тешар бац шуна. Со нисвелла-кх гергарчу нахе, бойуш болу нахе, а цхьа хӀума дийцучу хенахь, вроде царна со харцдерг дуьйцуш воций хаьа царна иза, но оцу лерга чу доьди, оха лерга чуьра арадолий дӀадоьду иза. Потом ша тӀе Ӏоттаваллалц ца хаьа иза, ну, муха хир ду и олий, ну, неважно олий, Ӏаддуьти. ТӀе Ӏоттало иза. Цундела вай берашна довзийта деза, кӀантаршна, йоӀаршна, массарна чохь долу иштта и хӀума ара интернет опасный ю. Цхьа хӀуманна тӀехь, цхьа яз ма де, хӀара ма де, важа ма де бохуш, лардала деза вай. ТӀаккха юха хьал Джамбулат Сулейманов бохуш ву, тоже цхьа деятель, охьахиъна, тоже борз оьшуш яц, борз, хӀун яа дина, бӀаьргаш хила ца деза, бусалба динехь мегаш дац, хӀун яа динарг, митинг йо, депортаци еш нохчашна. Митинг йо Францехь цхьана. Шуна гина ду-кх и массарна а, ас ца дийцча а. ДӀа а хӀуьттий, къамелаш деш болу, цхьаммо дӀа а хӀуьттий, микрофон чу Франци, Париж мел ю, ва ислама бохуш мохь бетта. Нахана депортаци еш, вай Ичкери признать яйта, вайна гӀийла ца яйта, цхьа 10 шо хьалха ду иза, цхьа 7-8 шо хьалха ду иза. Может быть, цхьа 5 шо хьалха, билггал ца хаьа суна аьлла. Чохь яра-кх интернет чу. Мохь бетта. Ну, цунна ша хӀун леладо ца хууш хила мега, и вац, и Джамбулат Сулейманов вац, и мохь бетташ верг. Цуьнан цхьа накъост ву бохуш верг ву и бетташ верг. Цунна, может, ца хаьа ша хӀун леладо. Ну, может, хаьа. Ца хаьа суна. Но сам факт, хьо цхьа хӀума дегӀо хьо вахана хилча, хьо дӀа а хӀоьттина, и деш хилча, да, чӀогӀа крутой ву хьо дӀа а хӀоьттина, иштта мохь туьйхи ахь, чӀогӀа бусалба дин дог лаш, чӀогӀа кӀант ву. А результат хӀун хилар цунах? Хьайна хӀумашца цӀе йиахь, понт йиахь, шадерг диахь, результат хӀун хилар? ХӀинца демократаш бохуш, зударша голосовать дан ца деза бохуш лелаш ву иза, хӀинца шен йоӀ юхе яьккхина лелаш ву иза. Цуьнан бӀаьргаш дӀа а ца къовлу и видеош тӀехь, цхьа хӀума а ца до. ТӀаккха и бохург хӀун ду? Иза специально леладеш хӀума ду иза. Къанбелла нах ма бу, ца кхеттал ма бац, сан хеннара сол воккха а хир волуш саг ма ву иза. ТӀаккха ца кхеттал ма вац, и хӀумаш ца хаьал. Иштта и случаеш а вайн тӀехь беш болх бу. Окху чохь бу, оккхал мажош охьайгӀитан, къаьхьа де сийна цӀе тхо, къаьхьа де халифаташ еш ду, о къаьхьа де сийна цӀе латеш ю оха, тхо чӀогӀа бусалба нах ду. О шу да дукханехь даха. Вай шаьш Ӏаччохь дӀайолаей ши халифат, Нохчийчу а дахана ца еш иза. ХӀунда еш ю иза? Нохчо, хьо хӀун бен ду, хьо бусалба, дин, дуьне бусалба дац, Дала бусалбашна кхоьллина дац, цига хьо волчохь дӀа а йолай, цига хьагайта? Провокацияш ю иштта. Дукхахберш а Ӏехабо цара, уьш дукха бац и хьалхабойлаш. Кхин дӀаберш а цара юьйцучуьнга, теша а теша, царна тӀаьхьа юьйцуш берш бу. Оцунах кхета деза вай. И ган деза, кхета деза вай оцунах. Мы это должны понять, что вайна еш, вайна тӀехь еш провокацияш, вайна дуьхьал беш боккха болх бу. Хили шу? Боккха болх бу. Мича ваха веза, хӀун леладо а ца хууш. Боккхуш нах бу. Гибридный тӀом олу цунах. Американ дуьхьал беш бу, Германин дуьхьал беш бу, хӀинца йийша а шуна и статья. Великобританин, Англин дуьхьал беш бу и болх. Массо а дуьнен чохь шайн мостагӀашна массарна а еш ю. Вай инструмент ю цу гӀаскхаши. Кхетий шу, вай инструмент ю. Вай чу са а деана, вай цхьа нийса лини тӀе даӀийттан. Хьажа, хӀара тхан пачхьалкх ю. Собар дайша, просто любой саго ойла ейша, кхин цхьа а гена ваха а ца веза. Вай шадерш бусалба ду. Бусалба, бусалба бац бохуш дуьйцур ду вай. ХӀинца бусалба бац, бусалба динан дуьйцуш цхьаъ беш бойла. Кхетий шу? Бусалба дин хӀун а динарг дуй, бусалба дин иштта даций, бусалба вуьшта даций бохуш, бред йийца буьйлабелла цхьа нах бу. ТӀаккха и цхьаъ вац, царна юххехь шайн тоба ю, шайн цхьа программа ю, цхьа образование яц цу нехан. Шаьш цхьа хӀун леладо хууш бац уьш. Я хууш бу уьш, и хӀума леладе аьлла, охьаховшийна бу уьш. Хьалха и цкъа дийцина дац цара. Резко и дийца доладалар иштта цхьа инзаре догӀуш дац иза. Хьан цхьа лийница хьаван везаш ма ву йо? Кхетий шу? Главный враг церан американцаш бу, цу гӀаскхаши. Цу тӀе аша дусти, шуна гур ду шуна. Оцу Американа Ӏоттахьа, кхера а кхоьруш, са дала долуш цу Америкех кхера а кхоьруш, тӀаккха и мостагӀа ву церан всё равно. Иштта система ю и гӀаскхаши. ТӀаккха цу Америке доттагӀа мел верг а церан враг ву. Израиль тоже враг ю. ХӀинца цхьа деятель ву охьахиъна, ша хьалха дийцинийра жуьгташна боху цо. ХӀинца ша кхетта, жуьгтий гӀо бац боху цо. И хӀунда дуьйцу суна хаьа. И хӀунда дуьйцу суна хаьа. Иза оцу жуьгташна юкъахь бу, гӀаьскхи агенташ бу, бусалба дин луьйш. Вайна юкъахь муха бу массо а бусалба боцучу нахана луьйш? Хетий шу, цхьацца берш бакъала гӀаьскхи агенташ бу, а цхьацца берш цара дуьйцуш дерг бакъ а хетта, вайна юкъахь бу-кх вайна хууш, ша верг кафир ву олу-кх вай. Вай дойуш берш гӀаьскхий бу, Кремль ю, ФСБ ю, КГБ СССР ю, а вай ша волу кафир вуьйцу. ТӀаккха и бохург хӀун ду? Значит, Америкиг гӀо ма дегӀа, Германиг гӀо ма дегӀа. ТӀаккха дӀагӀо кхузара 300 тысячи нохчий тӀаккха хьалагӀатте, гӀо доьхуш ца хилча. Кхаьрга гӀо а доьхуш, кхаьрга кхаба а кхобуш, кхаьрга гӀо а деш, Ӏаш ма ду вай кхузахь, лечить деш, шадерг деш. Цу Американ ца лиънехьарий, кху Германино цхьана а дас вай принять дийр дацара шуна. Кху цу Американо приказ делла, арабахал уьш, уьш опасный бу аьллехьарий, а кхаьрга цхьаммо вай даже тӀе а лоцур бацара шуна цу хенахь. Хетий шу? Америка иштта влияние ю кхузахь. Да, Америке цхьацца болуш вайца бала боцуш нах бу. Ну, вай бала бег каро ма вези вайн царна юкъера. Америкам йоккха цивилизаци ю, цу Россия, Россия оццул ю цунна хьалха. Иштта йоккха система ю. И система юкъера вайна пайда хьаэца хьовсий вай. И вов, и боьха гӀаьскхи мостагӀа вуй тӀевеана волу. Иза юхатогӀий вай. Цхьа жиммал сацо хьовсий вай. Воспользоваться. Царна оьшуш дац и американчашна. Американчаша лелош дерг хӀара дуьнен чохь гуш ду-кх шуна. ХӀара дин дуьне очереди а хӀоьттина, куьг дала гӀерташ ву-кх Трампиг. И сагах вешаш вацахь, шен луъург деш и валахь а. Хетий шу? Вайна пайда ма бу цига бала бийш бен. И бу вайна лелош дерг. И вайна оьшуш ду иза. Дог эца, новкъа а догӀу, хала хета, ну, шен дуьхьа деш ма дац и вай. Шен дуьхьа деш дац, шен дуьхьа дуьйгӀар дац. Вай къоман дуьхьа, вай хӀума нисдалийтархьама лелош ду хӀара. Хетий шу? ТӀаккха хӀинца Израилан, короче, чӀогӀа Израиль дика ю бусалба динцахула аьлла. А цу юкъахь Израилана и гӀаьскхи агентура ю, ша волу бусалба саг гӀо ву бохуш. Тидам беллаш, гӀалгӀашна, нохчашна юкъахь муха доладелар дагадогӀу шуна? Иштта доладелар-кх, цхьа латта кусок, цхьа хӀума къовса а къийсина. Цкъа вайн гина латта дац иза, цигахь Ӏаш цхьа да вац, цхьа ломахь Ӏуьллуш цхьа латта ду, цхьана хенахь вай цхьа къам хилла ду. И церан дац, я вай дац. Вай общий цхьа латта ду иза. Я цкъа цхьаннен эшша а дац и цигахь. Цхьа я баж-баж бан меттиг а яц иза, я цӀенош дан меттиг а яц иза. Иштта и гӀалгӀаший ду, иштта и нохчаший ду аьлла. Иштта хьалалетта, вовшен, интернет чохь гира-кх шуна ла хӀоттина кхара сурт вовшен, дена а, нанна а, ву мел дерг дуьйцуш. Юха дӀаделира иза. Мича бахана, нохчий ца безаш болу гӀалгӀаш, сразу и цхьа кхо-виъ провокатор висина гӀалгӀаший. Кхо-виъ нохчий провокатор висина гӀалгӀашна бохуш верг. Всё, вуьш Ӏад Ӏаш бу, мичахь бу? Наоборот, вай дуьйладелар-кх, простой нах дуьйладелар-кх, нохчаша видеош яха буьйлабелар, гӀалгӀаш тхан вежарий бу. ГӀалгӀа видеош яха буьйлабелар, нохчий тхан вежарий бу. Потому что уже кхин вообще цхьанна а метте вайн хеза доцу дела иза. Вообще вайн юкъахь дац-кх иза. Хетий шу, алам олу юьртара, лулахь юьртарчунна а олу, луларчунна а олу, иза-м цхьацца дуьйцуш, ца дуьйцуш дац. Но вай вовшен цхьаъш дуй, вежарий дуй ца хууш-м дац вай. Что уьш вай дай, вай уьш байий, цара вай дайий, вай мостагӀий доций-м хаьа вайна, хаьий? А мел чӀогӀа дара иза дарий? ДӀаделар, фишта аьлла, дӀаделар. Иштта цу жуьгташна юкъахь ю и чу ечу пропаганда. А цхьацца болчарна тов иза, жуьгташна. Потому что царна дуьхьал лаьтташ берш церан шичой бу, Ӏарбой. Уьш бусалба бу дукхахберш. Цхьацца берш керста а бу царна юкъахь. Кхинаш бу, кхинаш бу. ТӀаккха царна тов-кх иза. Вайна муха тов, ша вайга цхьаъ шу аьлча? Вайга харцо юьйцуш хилча. Кто разбирается, особенно неграмотный сагана, хӀун разница ю, ша берш цхьаъ шу бара уьш-м олу. И ду цига оьшуш дерг. Ша вайга цхьаъ ву ма аьллинехь, всё, хьо уже шайн мостагӀа волча дӀавоккху цара, хьо цу тӀе верзаво цара. Шайна тӀера, гӀаьскхаша шайна тӀера, оцунна тӀе дӀаверзайо иза. Топ юй, тӀехьажийна йолу, оцунна тӀехьажайо. Юххехь волчун, кхечунна тӀе. И вац бехкхинарг. Кхетий шу? ХӀинца жуьгтий хӀун яхьа динарг буй, жуьгтий дика буй, бусалба дин иштта дуй, жуьгтий дин гӀо даций бохуш, и разный пропаганда йийца буьйлуш бу. Иза хӀунда дуьйцуш ду хаьа суна. Сох дӀатаса гӀерташ бу уьш. Со бен а жуьгташна поддержка еш сага а вацара вайх. Вацара со, со жуьгти ву аьлли, я со жуьгташна, цара хӀума луш вуй, вац, валла-билла вац, цӀена бакъ волу нохчи ву. Цхьана дас цхьа сом луш вац. Оха куьйгаш даьккхинарг, оха коьрта даьккхинарг бен ахча долуш а вац. Хетий шу? Цхьа сом цхьана дас луш вац. ТӀаккха ас и дийца доладича, хӀунда дуьйцу ас? Вай сайн нийсо го дела. Да, тӀом бу цигахь буьйцуш, иза ду, важа ду аьлла, ас и дийца долийна. ТӀаккха со бусалба нахана дуьхьал ву аьлла, и кхуллуш ду. Цхьана агӀо и цхьаъ ду кхуллуш дерг, со бусалбачу нахана дуьхьал ву. Вукху агӀо со исламист ву. Со бусалба ма вуй ас, цхьаннех лечкъош дац, я лечкъа дийр дац, сан гӀуллакх дац лечкъадан. Со бусалба ву. Со, сан дин къам, почти ша долу къам сан бусалба ду. Со а бусалба ву. Сан чохь мел верг бусалба ву. Суна мел вовзаш верг а, сан хӀу тӀехь мел верг бусалба хилла ву. Всегда, история, массо а хенахь. ТӀаккха цхьа сан лечкъадан гӀуллакх дац, со кхера гӀуллакх дац. Суна законо магош ду. Кху законо суна и ца магадой, со кхера пачхьалкхе тӀевеана ма вуй. Со хьалагӀаьттина, кхечанхьа магадечуьнга дӀагӀур ву. Хетий шу, сайна дезаш дерг суна мегаш дацахь, суна и важно далахь, суна и юхавала сан цу хӀуманна йиш яцахь, со хьалагӀаьттина дӀагӀур ву. Кхара магадо-кх суна, суна магийта-кх сайн дин леладан. Маьждиге а гӀо, хьайна ма-тов ламаз де, новкъарло ма екъа цхьаннена, сага вен а ма гӀерта, цхьаннега хӀума ма баха, хьайн дин кочадала а ма гӀерта цхьаннена, хьайн вагӀа хьайн дин леладеш. Боху кхара соьга, ас и леладо. Всё, сайн луъучу агӀор со вехаш ву. И цхьана агӀо дуьйцу, и ас леладо бохуш, со исламист ву боху. Со хӀунда радикал ву, кхераме ву бохуш, болеш болх бу суна дуьхьал. Дуккха а белхаш ду, и бӀаьргаш ас гучудоху и белхаш. Цхьацца берш ца кхета ас объяснить дича, вроде бы моттах кхеташ нах бу уьш, вроде бы идиоташ бац уьш, шадерг а ду уьш. Ну, цхьацца причинаш ю. ТӀаккха кхера а кхоьру. Кхетий шу, кхоьру, страх ю. Ас лелош долу хӀуманца суна юххе а ваьлла, ас бохучунна тӀетаьа ца ваьхьа саг. Ас цхьаннена бех ца буьллу. Ас цхьаннига сайн тӀе хӀотта а ца бо, я цхьаммо хӀара де бохуш деш вац со. Понимаешь, сайн массо а гергарчу проблемаш йина хаьа суна. Царна и проблемаш яхиъна вац, я царна оццул проблемаш хир ю аьлла дагахь а вацара. Дагахь а вацара. Ну, иштта хила кхара. Сан бех болуш я царна вон болх болуш вац. Ну, со сайн къоман гӀо дан гӀерташ ву. Ас кху тӀера сайн цхьана соьман, цхьана хӀуманна тӀехь ас сайн пайда бинехь, ас сайн цу тӀехь цхьана соьман тӀехь пайда, тӀаккха царна мел хилла долу зе, ас со бех хир тӀелоцу ас. Хотя иштта а сайн бех буй хаьа суна. Ас ца дича ца долуш деш ду хӀара. Ну, аса сайна кху тӀехь цхьа пайда ца бина. Со сайн къомана, сайна кхунах пайда хуьлу аьлла хетачарна, сайн коьртачохь ойла а йой, делахь суна хуьлу кхунах пайда, я сан къомана хуьлу кхунах пайда аьлла бе, валлахӀи, биллахӀи, и ойла йина бе, цхьа хӀумма ца дина ас. Цхьа шийконаш йолуш, цхьа сайн хӀума кхолладеллачу хенахь, где-то цхьа выгодное положение хуьлура я кхин хуьлура аьлла. ХӀан, сайн къоман первую очередь дийр ду аьлла. ВаллахӀи, дийцича товш дац, хаза дац, просто хаийта боху ас иза. Цхьана агӀо и долу дела, исламист вуй, каратист вуй бохуш дуьйцу, вукху агӀо атеист вуй, иза вуй боху. Со мича тӀе вагӀийта, ас дуьйцу шуьга. Вайна Нохчийчохьа сектор Газа ян гӀерташ бу. Ткъа сектор Газа ешна дукха ахча вложить дина цига. Маьждигаш дина цигахь. ХӀинца Палестинехь и тӀом болабина цара, сектор Газа тӀом болабина, чу а бахана, бехк боцуш болу нах байина, шайна и тӀом чу а беана. Хьал Басаевс динарг дарий, иза вообще кхин хӀума ду шуна. Басаевс дӀа а вахана шен накъосташца, дӀа а вахана нах спасти бира шуна суьйлий. Чабан Махи, Кара Махи. Цара цхьа а мирный саг ца вийра шуна. Наоборот, бойуш болу мирный нах хьан арабехара шуна Басаевс. Спасти бира шуна уьш. А окхара Хамасо дӀа чу а бахана, бехк боцуш болу маьрша нах байа а байина, свободный, безоружный нах байа а байина. Юха бойуш чу а баьккхина, тӀаккха бомбанаш тоха йолаеллачу хенахь, чохь мел верг вен ма вийний саг. ТӀаккха всё, тӀаккха хьан веана, бомбанаш тоьхна жуьгтий бу, цунна хаа ма ца хаьа, хӀинца ас шуна шадерг дуьйцуш дерг, кхетадала ойла йолуш, я цунна разбираться деш, я ас буьйцуш болу гӀаьскхи мотт хууш ма вац, я нохчи мотт хууш вац, Палестине Ӏаш волу Ӏарбо. Шен чохь мел верг вийча шайна хьалагахь жуьгтий бу, чу етташ цунна пропаганда ю, байина Ӏохкуш кхин нах бу, и всё, и кхин тӀом болало уже. Провокаци еш берш цхьаъш бу, и тӀом дӀагӀуш берш кхинаш бу. Кхетий шу? И хаа деза вай. И провокаци йинарш вай Кавказе хьабалийна. Кхетий шу? Эц десятилетиями эц сектор Газа, оцарех и провокаци еш, уьш чӀогӀа вай хӀунда Аль-Акса хьаяккха еза, вай хӀунда динарг Иерусалим хьаяккха еза, хӀара дан деза бохуш лелла болу наха, тӀом бола а бина провокаци, шайн къам цӀарах дага охьакхоьссина, хӀинца Нохчийчохь а балийна охьаховшийна, Нохчийчу, Дагестане, Ингушетии. Дина шорта маьждигаш ду. Цу маьждигаш чохь охьаховшийна берш уже имамаш бу. Советникаш бу уьш, пропагандисташ бу уьш, психологаш бу уьш. Короче, цхьана чкъурах деш я цхьана шарахь деш хӀума дац, десятилетиями дина хӀума ду иза. ГӀаьскхи мотт хууш а бу царна юкъахь нах. Дукхахберш, уьш Ӏамбеш, Россия Ӏамбеш бу уьш, Иране Ӏамбеш бу уьш. Вайн дина вай суннитский толк ислама шиитский подменять деш а ду. Потому что вай хӀинца гӀаьскхи планца, са ойланца. Иранницани, Иран, юй, Иран шиитский ю, кхин дукха йиг. Вай шиитшна хӀума ца боху шуна. Вай сунниташ дала, вай цхьана динна, цхьанна хӀума ца боху. Дин хӀума аьлла йиш йолуш дац вай. Шена луъча агӀо уьш лелаш. Просто уьш бу боху вай. Оцу шиитский иранницани вай кху Кавказехь Ӏаш долу вай, российский территории, Дагестани, Ингушетии, вай нохчи Ичкери, вай пачхьалкх ю, оккупированный ю иза. Дуьнено 1000 лет и яц бара, бух болуш, доказательство йолуш, оккупированный. Вай массара шин бӀаьрган ган а гуш, вай адамаш дайа а дойуш, танкаш чу а йохуш, вай мохк хьа а бохуш, президенташ бойуш, депутаташ бойуш, министраш бойуш, зударий бераш дойуш, хьаяьккхина иштта территори ю и гӀаьскхаш. Вайца болу нах гӀаьскхашца а буьйлуш, эхь ду а бохуш, вайца болу нах вай тӀемалош, уьш байа а бойуш, цара вай тӀемало а бойуш. Нохчий гӀаьскхашца бойла болу нохчий буй, уьш байа а бойуш, цара вайнаш а бойуш. Аттам ца байара цара уьш бакъдерг дийцича, шаьш бай са детташ, шаьш дукхахчара байийтара шаьш, царна и ца тухуш. ЦӀерачарна чӀираш хир юй, дов хир дуй, ца лаьий бохуш, и хӀумаш а дуьйцуш, ша валла дӀареза ву ша, гергара нах хьийзийр бу цара бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. ТӀаккха а хьийза а бира гергара нах. Уьш ца бойуш ша. Хьийди шу? Цу шиӀиташ царний Иранера, вай дин царех дӀа а тардеш, вайн даиман Ӏийса-пайхамар вуссар ву бохуш дара дуьйцуш дерг. А Сири вай даханчу хенахь, Сирехь долийнарг, провокаци йолийнарг, и религиозный, и волна юьйцург Иран яра шуна. Оцу сектор Газехь лелашерг иза иранский проповедникаш бу шуна. Цара цу Сирехь и дола а дина, Махьди ву вохуш. Махьди. Да, Махьди вай суннитский толкование юкъахь волуш ву иза, но вай вуьйцург Ӏийса-пайхамар вара. И вуссар ву, и вогӀур ву бохуш. Со бер долуш дуьйна да, суна динехь Ӏамийнарг и дуьххьара и вара. А уже Ӏийса-пайхамар шиӀиташкахь первый вац. ХӀунда аьлча уьш Ӏийса-пайхамарца мел а цхьа гамо йолуш санна юхатоттуш ву цара иза. Царах гӀош верг Махьди ву хьалавоккхуш верг. Иза уже чуьйраш ю шуна. Дукха хӀумаш ду цигахь. Дин дойшучун, дин кийгичун цу направленица шу хьойшучарна шуна хуур ду шуна. Вайна и деш ду. И сен деш ду? Цу чохь, Нохчийчохь и дӀахӀоттаяр. Уьш вай цу цӀахь болу нахана тӀехь еш йоккха мега-эксперимент ю. ХӀора дийнахь еш программа ю чуьйраш. Хьо маьждиге вахча, хьо эцна вахча, хьо кхуза вахча. Дин, дин, дин. А вай я тӀе ца лоцу иза. ТӀелаца дийш ду иза, ты должен в это сам поверить. Хьо цунах тешанчул тӀаьхьа хьо использовать веш ву. И ю цигахь, крючок ю цигахь. Хьо теша а ца теша, да, вогӀуьйтур ву хьо тӀе тоьпаш тоьхна, тӀаьхьа тӀе тоьпаш хьажийна. ДӀаволал цига вал аьлла. ГӀур ву хьо, да, хьайна тоьпаш ца тухуьйту, гӀур ву, Украине боьлху, чу нах ца бигтар вал. Но ты будешь неискренен, хьо смертник хир вац. ХӀинца хьуна луур дац, вал луур дац, хьуна цига дӀакхаьчча, хьо дийна виса хьожур ву, хьо чӀогӀа вон тӀемало хир ву. Хир вуй? Хир ву. Ницкъ а вуьйцуш верг тӀемало вац. Ша ваха а ваха лууш верг бен вац, хуьлуш верг. Так вот, им надо, чтобы мы в это сами поверили. Вот вай синошца беш бу цара тӀом. Синошца, гибридный тӀом бу цара беш берг. Вай оццул бен къам дац шуна, а сица шуна охьа ягарйина Америки, ша долу дуьнен карахь долуш йолу Америки, Англи, Германи, массаьрца а беш бу шуна иза. Представь, да, вай оццул бен къам дац шуна. ХӀара хӀумаш вайн ца хаий, вай юха а цӀарах кечлуш ду цара. Шуна и массарна а гуш ду. Шуна массарна а и маьждигаш дар а гуш ду. Вай дезаш бу уьш. А? Вайн уьш бу? Бац. Вай кхачо дезаш ду. Жоп ца дегӀийта. Цу махкахь вай дай ца хилийта. Вай цигара дӀадаха дезаш ду. Масийттаза махкара даьгӀна. Кхача дан полностью. Ни юха дахкийта. Просто цхьа Делан къинхетамца, дуьнен чу ситуаци юьллу, Западо бехк боккхий, кхин а хуьлий, важа а хуьлий, кхин Ӏедал догӀий, Сталин велча, цул хьалха а, цул хьалха а, иштта бохуш бу уьш. Вайн юкъахь болу, царна тӀе болх беш болу нах а уже дукха бу уьш. Царна ӀатӀийча атта ду, уьш бу хӀаллакбийр болуш, церан доьзалш бу хӀаллакбийр болуш. Вай Казахстане арадохуш хенахь, рядовой мотт беш берш буй, уьш а вай царна арабаьхна. Хьал цхьа хьаькамаший, крутойнаший, уьш тӀаьхьа тӀе бахкийтина. А уьш вай царна мацалла шийлонца ла а леш, иштта хьабахкийтина. Мацалла церан гергара нах ша беш, царна гӀийла шайга хуьлуш. А, хьо тхан агент ву, хьо чӀогӀа дика лелийр ву ца аьлла шуна цаьрга. Нохчи ву я вац? Всё, вагон. Нохчи ву, вац? Вагон. Иштта дӀабахийтина шуна. Цундела оцу Сирехь, оцу сектор Газехь диннарг, хӀинца Армени, Азербайджан, Армени, Азербайджани дов дина ю, тӀом бина ю уьш. Цхьана агӀо вай тӀемалой азербайджанцашна гӀо дина бу. Цундела чӀогӀа ларам бу цу азербайджанцашка вай. Басаев веза царна, вай тӀемалой беза царна. Уьш ша хӀинца армянаший, азербайджанцаший берт бахийта безаш бу. А муха гӀур бу уьш берт? Вовшан байа а байина, хӀокху цӀийш ду царна юкъехь. Кхечаьрца цхьаьна, кхечу мостагӀчун цхьаьна тӀом бан уьш буьйлабеллачу хенахь гӀур бу церан барт. Цундела дезаш ду вай. Цундела ду вай использовать дан дезаш. Плюс цу сектор, цу Зангезурский коридоре Нахичевань бохуш йолу меттиг ю. Цу хенахь йоккха территори хилла ю вай. ХӀинца вай яц иза, вай юьйцийла дац иза. Цигахь дукха хенахь дуьйна армянаш бу Ӏаш, дукха хенахь азербайджанаш бу. Цхьана хенахь хилла иза. Цхьана хенахь дукха хӀумаш ма хиллий. Цхьана хенахь дӀадаьлла иза. ХӀоранна вай долу латта, вай йолу территори бен вай кхин йисана яц, вай диснарг 1 миллион далахь, 1 миллион, 4 миллион бен кхин къам дац. Вай дӀадаха дезаш ду, вай полностью кхин къам дан дезаш ду. ХӀинца оцу сектор Газехь болу Ӏарбой буй, уьш кхин цкъа а шаьш палестинчу буй, хӀара буй аьлла, кхин хуьлуьйтур бац шуна. Потому что уже бале бойла. Из поколения в поколение. Жуьгтий вийча гордость хеташ. Шайн чуьра цхьаммо и вийча чӀогӀа дозалла хеташ. И пропаганда иштта чу йиллина накрутить бина бу уьш. И они угрозу представляют. Уьш дӀабогӀур болуш бу цигара. Я Ӏад Ӏийбеш бу шай, дика ду, всё, тхо Израиль признавать йо, тхо израильца бохучун тӀехь ду, тхо дай, ара ма да, аьлла, иштта Ӏад Ӏийбеш бу уьш. Вообще цхьа а кхин шай дош доцуш. Вообще цхьа а доверие йоцуш, цхьа а тешам боцуш. Я цигара дӀабогӀур бу уьш, дӀадуьллу Судане дӀагӀо, Иордане дӀагӀо, Египто, цхьаммо тӀелоцуш бац уьш. Цхьаннен уьш бац уьш. Потому что иштта юкъе, и ю вайн подготовленный программа, ФСБ-но еш ю и программа. Кхетий шу? Иштта арадехар вай Казахстане. Ис тӀаккха вайна кху чохь хӀунда дуьйцу кхара? Динца берш хьерабойла буй, динца берш дика баций, хӀун яхь динарг даций бохуш, цхьаъш бу дуьйцуш. Вуьш чӀогӀа халифат ян еза вай бохуш бу. И муха ян еза а ца хаьа, и халифат ян хьекъал долуш нах бац, и государство муха ян еза а ца. Вообще это фантастика. ХӀинца а кхетаза балахь, это фантастика. И хӀунда дуьйцу? Но цхьаъш бусалба динан дуьхьал луьйш бу, вуьш чӀогӀа халифат ян езаш бу боху. И сен дуьйцуш ду? Вай кху меттехь верг халифаташ ян еза, хӀара ян еза бохуш верг гуча а бохуш. Вайн чу бахкийтина ма бу и блогерш, Тумсо Абдурахманов, Хасан Халитов, Ислам Билакиев, хӀун яхь динарш дукха бу-кх уьш. Охьаховшийна мажош охьахецна, оцу чохь чӀогӀа бусалба дин. Къуръан ца дойзу царна, Ӏарбо мотт ца хаьа царна, чӀогӀа бусалба нах бу-кх уьш. ЧӀогӀа шадерг хууш санна цхьа къамелаш деш бу уьш. Хьо дӀахьаьжча хенахь спецслужбаш царна связанный бу уьш. ГӀаьскхий хуьлийла иза, гӀаьскхий хилча, турецкий хуьлийла иза, кхин хуьлийла иза, спецслужбаш связанный хуьлу. Но турецкий шаьш бац шуна. Турецкий ша гӀаьскхаш болуш, гражданин России, турецкий спецслужбаш уьш лелош вац шуна. Уьш гӀаьскхаш бу шуна, дукхах берш. Хьал Ичкери йийца волуш царна дегӀа а ваьлла церан верг, цхьа ша цхьаъ хир ву. Далла гӀоле хуур ду цига дерг. Ну, сам факт. ТӀаккха вай кхузахь бусалба дац аьлла, цхьа дуьйцуш Ӏаш цхьа нах бу охьаховшийна. Дукха баьржина-кх уьш хӀинца. ХӀинццалц мостагӀий бара уьш вовшен. Вовшен мегаш боцуш, цхьаъ закаевцаш бу. Важа Закаеван дуьхьал хилларш бу, хӀинца юха вовшах кхетта Ӏаш бу. ТӀаккха и важа, и ваххабисташ бу бохуш берш бара, уьш а хир бу шуна цаьрца царна кхана лама. Вай хьала а гулдина, кхузара ара а кхиссина. Цул тӀаьхьа и селхана хилла волу и чӀогӀа бусалба халифаташ еш верг вуй, иза юха цаьрца царна бусалба дин лийа охьахуур ву шуна. Суна гиний хезний хӀумаш ду-кх уьш, аша тидам бинехь, шуна гина хир ду уьш. Охьахецна, мажош йолуш, дӀадаьккха мекхаш долуш, военный форманаш юхий, хьо тӀехьаьжча хенахь, вана хӀара-м хӀинца вогӀуш, короче, цхьана хьуьнхара хьавогӀуш цхьа накъост бу аьлла хьуна хетан волу саг, хӀара чӀогӀа ийман долуш, хӀара-м шен гӀазотехь дӀакхалха, гӀаьскхашах летта лийр волуш саг ву хӀара-м аьлла хеташ верг, гӀаьскхи белла хуьлуш ву-кх. ХӀунда деш ду уьш? Цу цӀа болчу нахана вайх дог даккха. Демократический государство хӀума яц, демократический юьйцуш болу нах буй, уьш Дела вац бохуш бу, алийта дуьйцуш бу цара уьш. Цу тӀе дала деш ду цара иза. Вай доькъуш ду цара. Иза черкешашна дина шуна цара. Бекъана бу шуна и черкешаш. Цхьаъш американцашна тӀетевжина Ӏаш бу уьш, цхьаъ гӀаьскхашна тӀетевжина Ӏаш бу уьш, цхьаъ туркашна тӀетевжина Ӏаш бу уьш. Иштта бекъа а бекъа, кхаа-деа декъе бекъа а бекъана. И гӀаьскхи мотт буьйцуш берш, в основном гӀаьскхашна тӀе болх беш а бу. Кхетий шу? Иштта вай декъа гӀерташ бу. Вай кхузахь верг, Германехь верг, Европехь верг, кхеран метташ буьйцуш берш кхаьрца буьсур бу, хӀун яхь динарг христианаш буй, атеисташ буй, хӀун яхь динарш буй бохуш, уьш дуьйцу цхьа, свастик гайта лаьа, ас юха а гойту ас иза. Иза чӀогӀа вай запомнить дан дезаш хӀума ду. Иштта гина-кх шуна хӀара иштта сурт гиний? А? Гиний шуна хӀара? Иштта запрет хила езаш ю шуна хӀара. ХӀара гӀаьскхи язычество ю, не гӀаьскхи, русский, а славянский язычество бохуш, шайн придумать йина родноверы олуш цхьа нах бу. Русское, славянское язычество олуш ю иза. Под это подгонять деш, националисташ беш бу цара хӀинца. Кхетий шу, бусалба динан лийна, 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 и атеисташ берш гуллаийна цхьа тоба шайна тӀе а хӀоттийна. ТӀаккха оцу знакан кӀелхьийтуш бу уьш. Уже ерзаеш ю уьш. И знак шуна батальон Украинехь болу тӀом беш бу бохучеран гур ю шуна и знак. Мила ву, Магомед Даудовн а гур ю шуна и знак. Ну, хьаьжчу хенахь, муьлш бу уьш? Ну, дукха бу-кх уьш, и кана йолуш. Иштта и знак гур ю шуна. Цхьацца верг ца кхеташ леладо иза. Цхьацца волчун хӀума южу. ДӀавана хилийта, оьшуш ю иза, вай цхьа иштта вай двигаться дийр ду, вай юха эр дийр ду вай бохуш, цхьа по ушам ехать деш, цхьа чӀогӀа доверенный брат хир ву, цо иштта леладо иза. Массанхьа леладо цара иза. Они так делают. Хьан вало хьо ФСБ тӀе болх беара ахча ло аьлча, не все согласятся. А вот если сказать, это нужно там ради Аллаха, там туда-сюда, иза важа аьлча, кто-то согласится. Цхьаннен ахча дала деза, важа Ӏехо веза. Боккха болх бу вайн тӀехь беш. И хӀунда беш бу? Вай Нохчийчохь дисина вай къам дуй, иза шайн карадерзадан. Полностью WhatsApp связь шайга дӀа а яьккхина цаьрца. Цхьа а вайга цаьргахь информаци а йоцуша полностью закрыть бина. Хьал цхьа Руслан Курбанови, Мульбанови бохуш цхьа разный нах бу-кх. Вай муьлха знак, TikTok чу, YouTube чохь гайта ас, хьажал, окху чохь ю хӀара ю и знак. Хьажал? Ас сайн YouTube канал тӀехь, Facebook тӀехь, массанхьа яьрзина ю шуна иза. Аш ле чу а дойла, шу хьойшучарна шуна гур ду, Facebook чохь, YouTube чохь, X канал тӀехь яьрзина ю шуна. И знак мичара ю, хӀун ду, связь ю шуна цигахь. Просто следить дан деза цу хӀуманна. Кега а деш, цхьа жимма хан яа еза цу тӀехь. ТӀаьхьа ма кхиънехь гур ду шуна. Цхьа хӀума просто так деш дац шуна цара. Даудовс, Магомед Даудов, ФСБ, Патрушеви саг ву бохуш вуьйцу, цо эрна дийр дац иза. Всё делается специальной программой. Цхьана хӀуманна кечлуш бу уьш. Цхьана хӀуманна Кадыровна травить веш ву. Травить веш. Отравить веш, кхеттачух тера ду иза хӀинца. Цхьа жимма движение яьллачух тера ду церан цигахь. Но даже мела цхьа босса тӀебаболу белла цунна уже, видимо, шена юххе ша травить веш верг дӀаваьккхина, цхьа дина хила мега. Ца хаьа цунна, Делла гур ду вайн, дукха хан ялале гуш хир ду шадерг. Но уже шен кӀентий хьалха тоьттуш ву, дӀа ца бовлийта. Шен, хӀунда аьлча цунна тӀехь завешенный шен нах бу. Цигахь муха ду? Цхьа клан ФСБ ю, важа клан ФСБ ю, важа клан. Шайн агенташ бу, шен-шен кураторш болуш. Хиъний шу? Отдел цхьаъ ю, кабинеташ разный ю. ТӀаккха Кадырова ша верг дӀахьаькхна, ма-дарра дийцича. Ахча дерг воцу шайн новкъа мел верг вийна дӀаваьккхина. Они на крови пришли. ЦӀийца тӀебаьккхина бу уьш. Къезийца, цара вообще къамел ца яйтина цхьаьннига. Вукхе чӀирш ю. ТӀаккха ахча а деза, хьалакхуьуш нову чкъор ду, тоже агенташ ма буй уьш, просто ахча деза царна. Они хотят его подвинуть. А важа ша дӀахийца дагахь вац, хӀунда аьлча цо и дӀахийца, и ву церан главныйниг. И дӀахийца, и шайла система юху цигахь. И система йоьхча, цунна гондахь мел верг пострадать деш ву, церан ахчанаш тӀе охьахуьйшуш ма бу уьш. Новыйнаш хьабохур бу уьш, и дан гӀерташ бу уьш. А шаьш ша ца баьхьа уьш царна тӀекховда. Потом прямо дӀа а хӀиттина, иштта хӀара ду, важа ду аьлла царна Нохчийчохь цаьрга хӀума аьлла уьш ца хӀуьтту. Потому что вукхаьрга ницкъ бу, вукхара Путин ву, важа поддерживать ву, шадерг до. ТӀаккха цара хӀун дан деза? Цара деш дерг тӀаккха вай дукха использовать дан дезаш дерш. Нас нужно задействовать. Хьал и религиозный движение йийцина уже из агентури юьйцуш ерг, религиозный юьйцуш ерг, халифаташ еш берш, хьалабойлаш, тӀаьхьахӀиттинарш, полезный цара, шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш, тӀаьхьабойла лелаш берш бу. ТӀаккха цунах хих ведда хьера иккхинарг санна, оцунах вада а вади, хьо окхагӀа воху, хӀара хотя бы акхара дуьйцург цхьа дош ду, оцарна луьйш ма буй уьш, кхин хӀума дац, акхара юьйцург бред ма ю олий, окхагӀа вода, окхагӀа хьо дӀаладогӀавелча, хӀорш царел уьйш бу. Иштта доькъуш ду вай. А вай я цхьа выход ю, цхьа выход. Чеченская Республика Ичкерия. Конституци йолуш, вай къомо йина выбор ю иза. Хьедий шу? Хьо любой метте хьо паспорт хьаэца вахча, я суде вахча, хьо миччахь вахча, цхьа процедураш ма хуьлий? Цу процедурашца царна йина государство ю иза. И государство вай яц аьлла гӀерташ бу вай гӀазкхий. Ша дегадеш ду цара, потому что и вай дӀахӀуттий, кхаа шарахь вай продержаться дой, вай и дӀахӀоттеш ю шуна. Дала мукъалахь. Ну, суна ца хаьа биргал, со Ванга вац, со предсказать шайха вац, но сайн хетарг боху ас. Но кхо шо далахь, я Дудаевс дийцина долу 50 шара янга даьлла, с 95-го до 45-го года хила дезахь, кхин 20 шарахь и латтахь а, кхин выход яц шуна. Всё остальное ФСБ-но еш муткаш ю шуна уьш. Цара запускать еш, симулякр олу цунах, искусственно еш, цхьа хӀуманах тера еш хӀума ю, симулирует. Бакъвала яц иза, йолуш санна кеп ю цо еш ерг. Иза обман ю шуна. Оцу обмано вай бердах дуьгур ду шуна. Хетий шу? Цундела вай пачхьалкх йолуш хенахь, вай цу хенахь дешна нах бу вай, маьрша нах бу вай, патриоташ бу вай, шайн синош дӀа а делла, доказать дина нах ма бу вай. Дудаев, цунна гондахь мел хилларг, Басаев, ша болу и нах хьалха а бойла дӀабохуш хенахь, демократи а йолуш, Ичкери а йолуш, цу кӀелахь лаьттина ма буй уьш, цу байракх кӀелахь. Буй, дин ца дойший, вайна ца хуург ца хууш хила ма баций уьш. Эцу ши маж охьахецна, иншаллахӀ, машаллахӀ бохуш болчарел а грамотный болуш, университеташ яхана, академеш яхана, 50, 60 шараш кхаьчна нах хила ма буй уьш. 20 шо кхаьчна йолу, 30 шо кхаьчна йолу, цхьа образование йоцуш йолу пацанна хӀун хаьа? ХӀумма ца хаьа. Шена чу йиллина йолу программа дӀайийцар бен. Хетий шу? И дӀайийцар бен цунна ца хаьа. ТӀаккха цара вай иштта доькъуш ду. ТӀаккха цӀерачара ладугӀу, хьовса. О, кхара буьйцур ма боху гӀурт бу. ХӀорш вообще кхара уьш ма буй хьан гойтуш берш, хеш берш. ХӀара ду, важа ду, хьовсийша хеда а еш. Гина-кх шуна каналаш тӀехь. Ас, например, хӀара болх беш болу ялх шо ду. Один из первых, одним из первых волавелла ву со. Сан и каналаш хеда а еш, яржъеш, чӀогӀа кӀезиг нах хилла-кх. Окхернаш масех кхечу маттахь, кхечу маттахь, раз, раз, раз олий, яржайо. Ва и хӀун ду теша? Я церачул кӀезиг просмотраш ю сан, я подписчикаш кӀезиг бу сан, цхьа бала бацара аьлла. Я ас дуьйцург, я ца кхетадала хӀума ду ас. Разжевывать деш, кхета а беш, нах волуш ма ву со, потому что суна гӀо деш верг, суна гӀо деш верг, сан санна дог-ойла йолуш стаг хила везаш ву. Хетий шу? Сан санна дог-ойла йолуш ву, а уьш ша, вай ша верг, с этого я начал баьхчун ден вай кхерийна ду ша дерш, ма-дарра дийцича, вайн тӀехь геноцид йина. Геноцид бохург просто хьо ву аьлла уничтожить веш ву. Иза дӀа ца дахана цхьанна, хӀинца а лаьтташ бу и кхерам, вайн массарна а хаьа иза. Лайк хӀоттийна а ца даьхна, комментарий язъе, гуш ма дуй ша дерг а. А тут раз, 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 кхера а ца кхуьйсуш, яржа а йо, кхин а до, важа а до, а откуда так берётся? Потому что вовшийн гӀо а деш, распускать деш. Суна просто ша берш а гина уьш, общаться дина ас кху юкъахь, открыто лелла ма вуй со цаьрца. Оцаьрца, вукхаьрца, Закаевара, ваша, вуша цхьа юьйцу моьттуш. Сайн бовзалц. Бойзан. Бойзан, цундела шуна довзуьйтуш ву, сайн хуучу. Хетий шу? Цундела вай цхьа президиум ю. Алла Дудаева ю. Аяд Идигов ву. Кхин а цу юкъахь нах бу. Жизнью, временем, испытаниями, трудностями, смертью, холодом, голодом проверенный нах бу. Хетий шу? Цу Кадыровел эзарс гӀолехь Ӏе йиш йолуш, Ӏе йиш йолуш нах бу ахчанца аьлла боху ас. Жизнь-м яц иза. Это всё, это смерть, это ничто, валар гӀоле ду. ХӀунда аьлча хьо золотой клетки чохь ву, раб ву хьо. Но Ӏе йиш яра, ахча а долуш, бохча а долуш, кхин а долуш. Дакъазавалар-м ду иза, навсегда, бераш, доьзал ша верг, но это можно было, правильно? Они отказались от этого всего. Вайн гуш ма дуй иза? Вот и всё. Цундела вайна кхунах кхета деза вай, чтобы нас куда-нибудь не завели. Бига гӀерташ бу уьш вай. Дала мукъалахь цунах гӀо кхуьйсу. Мы раскусили их план. Давно, ас 23-м году язйина. Тахана Фейсбуко хьагайтина суна текст. Ас иц. Собар делаш. Хьакарийла ас иза. Цхьацца долу хӀума цу тӀехь хийцаделла. Суна, например, Азербайджан, Армени вовшахкхийтар ю аьлла, коьрта чохь дацара. Армени, Азербайджан вовшахкхийтар ю аьлла. Зангезурский коридоре Америка, ну, уьш берта а бале, охьаховшар бу аьлла. У меня в голове даже не было. Цундела кхета гӀерташ язйина ю и текст. Цундела и момент сан цхьа жиммал, Вагнера цу вайна дӀайийр ю ца моьттура суна. Вагнера полностью дӀаяьккхира. Мича ю теша? Собар делаш. Вот. Хьакарисо. ХӀара 16 августа 23 года яздина ю. Кхузахь ас про Вагнер там, и цхьа русский националисташ буьйцу ас, хӀинца как раз Апти Алаудинов, русский националист, цхьа хӀума кегийраш бу кхуьш, да? Это, как бы, скорее всего, дальше будет продолжение. Русский и националисташ инкар хӀитта беш бала, я уьш тӀаме юкъе а кхиссина, шайн новкъа болчара дӀабаха гӀерташ бала, цхьа хӀума ду ФСБ-но лелош. Вайна дуьхьал бина цара, шайн новкъа мел волчун беш ма буй цара дуьхьал. Так вот, здесь, вот, да, цхьа момент ю ас яздина. Используя как повод насилие, грабежи, они могут вывести военные подразделения с Украины в Москву, а затем на Кавказ для проведения новых репрессий и установления контроля через свою агентуру над Чеченской Республикой Ичкерия, которая, по их планам, станет своего рода новым сектором Газа. Вероятно, они объединят этот сектор с другими соседними мусульманскими регионами. То есть, хӀинца гучуяьлла кхин Дагестане, Ингушетия ю-кх цара постоянно юьйцуш ерг. Цу хенахь ши шу хьалха, ас и дуьйцуш, цу хенахь кхин иштта гӀардоккхуш дацара, хьан гучудолуш ду, хӀинца вообще чӀогӀа юьйцуш ю шуна. Дагестан, Дагестан, вай вежарий ду, вай цхьаьна хила деза бохуш, юха а дуьйлалуш ду шуна. А 23-й года уже кхечу вара цу сигналаш гуш яра цигахь. С возвращением псевдоичкерийцев в лице Закаева, Кутаева и кадыровцев с украинского фронта, с последующим кадыровцев, ас в общем боху шуна, гӀаьскхашца мел волу нохчо ву ас вуьйцуш верг. С украинского фронта с последующим их объединением может начаться совместная борьба во имя Аллаха против западных кафиров. Цу хенахь, августа 23-й год ду иза, 16 август 23-й год, Израилехь доладелларг, 7 октября 23-го доладелла. Израилехь дерг доладалаза ду кхузахь. Значит, ас кхузахь западный кефири боху ас, но Израила, хӀинца хаьа суна, Израила юьйцу. А Зангезур ца хаьара суна. И дан гӀерташ, Зангезурский коридор, азербайджанцы, армянцы, уьш вовшах тоха гӀерташ бу. Этот сценарий может быть выгодным и для Турции. Возможно, это может привести к созданию квазирелигиозного государства на Кавказе, которое будет полностью под контролем учреждения КГБ СССР и использоваться как инструмент террора против Запада, продлевая существование учреждения КГБ СССР, ну, ФСБ. Этот сценарий может выгоден и для Турции. Возможно, она сможет расширить влияние Турана на всем Кавказе, особенно после ликвидации всем миром исламистов в Чечении. То есть, по факту окончательного решения чеченского вопроса. То есть, вай ша верг вевин, да, ваьккхина. Важно отметить, что турецкие спецслужбы давно поддерживают туркоязычных российских исламистов на своей территории. Озвучивание ранее Кадыровым плана учреждения о необходимости использовать чеченский народ для мирного урегулирования войны между русскими и украинцами получает особый смысл. Ну, иштта ду кхузахь. В данном сценарии чеченские демократы следовало обратиться к мировому сообществу и так далее. Иза вай обращаться деш ду. Что я хочу сказать? Аса хӀинца долийна дац цара дийца. ХӀара уже сигналаш йолаелла ю. И сейчас мы видим усиление. Цу хенахь, хӀинца ас яздина цхьа текст яра, собар делаш. ХӀинца ас опубликовать ца йина иза, потому что хӀинца ца хаьа суна, я еза, ца еза, пока я думаю. Оцу тӀехьа, собар делаш. 25 декабря 24-го года пассажирский Embraer 190 авиакомпании Azerbaijan Airlines рейс G2-8243 из Баку в Грозный, ныне город Джохар, потерпел крушение возле Актау, Казахстан. На борту находилось 67 человек, 38 погибших и 29 выживших. Иза хӀунда дина дара? Вай цу азербайджанцаша вайга дика меттиг бу. Особенно цхьа военныйчара, вай Басаев, цхьа заслугаш ма юй, тӀаккха Басаева герой ву церан. И в этом смысле хало ду царна натравить дан. Цундела вай нохчашна и кема сбить дира цара, и сбить ма диннехь, гӀалгӀашна нохчашна юкъахь йолаелира и латта къуьйсуш, аса хӀинца ма-аллара, провокация. Сразу же доладелира, азербайджанцаш вайна ле буьйлабелира интернет чохь, вай нохчашна ле, вай азербайджанцаш, вай бу бохуш берш. Шайга цхьа тролльш ю, ФСБ ю и деш ерг. Фон ю информационно создавать. Со кху юкъе волуш вуй, суна чӀогӀа дика хаьа. Суна просто система уже кхетта со кхаьа лелаш дерг. Ша эксперимент аса сайна тӀехь испытать дина. Цара суна тӀехь еш ю, хӀора дийнахь шайн бохкуш бу уьш суна тӀехь и эксперимент еш, и шайн атакаш суна, и информационно чу еш. Сбить динарг российская система ПВО ю иза, ПЗРК, ЗРК, Панцирь-С. Ну, короче, иза важа, дукха цхьа доказательстваш, дукха кхин момент ю ас. ХӀинца дийца дегӀ ду, иза тӀехь болх бина ваьллачул тӀехь ас довзийтар ду шуна иза. И сен деш ду? И шадерг в один ряд хьабала беш болу, сектор Газера болу, и хьабала беш болу, и церан психологаш, вербовщикаш, и психологаш, и функционераш бу. Маьждигаш дина, кийчам бина уже, всё, вай чӀогӀа религиозный ду аьлла. Начале чӀогӀа хаза хир ду иза. Хьал и арабский палестинцаш бара, чӀогӀа геройш бара уьш. Дуьнен чохь хӀинца а бу гой шуна, царна поддержка еш. Цу хенахь дуьйна чу йиллина нах. Цхьацца берш ша берш ма бац и ФСБ-н тӀе болх беш. И ара мел ваьлла, митингаш еш берш, кхин берш. Цу хенахь дуьйна чу йиллина программаш ю. ТӀаккха жуьгтий ца безаш антисемитизма вай бусалбачу нахана юкъахь хилла яц шуна. Вай цу жуьгташна цкъа а гӀо болх бина бац шуна. Но бусалба нах буй, любой меттехь, именно бусалба а болуш шаьш, вай Кавказехь хӀета-вета а ца йина вай цкъа а царна. Вай-м ца, нохчаша-м ца йина царна цкъа а. Оха Европехь, суна оха Европин цхьа хӀума аьлла ца лаьа, хӀинца мелла а метта баьккхина уьш, но глубинно и антисемитизм йолуш ю. Ӏийса пайхамар жуьгти ву бохуша, и вийнарш жуьгти бу бохуш, на религиозной почве, христианаш цхьацца болу ша берш бац, церан обида ю церан. ОьгӀаз бахана бу уьш. Шаьш, уьш вийнарш ма, римлянаш ма буй и казнить дина бохуш берш. Церан истори тӀехь а даже. Цундела цара вайна иштта кечъеш и пропаганда ю чубалбеш, и нах бу чубалбеш. Маьждигаш дина цара вайна. Просто по фактам. И кема сбить а дина, азербайджанцаша вайн дуьхьал дагӀа гӀерташ бу уьш. Азербайджанцаша, армянцаша вовшах а кхетта, кхана лама исламистский террористаша латийта безаш бу церан. Кхетий шу? Вай исключить деш ду цу Кавказера. Вай я юха а хӀума тухуш деш хуьлуш ду. Ма хилий вай хӀума тухуш деш? Вай цу азербайджанцашца, цу армянцашца, цу гуьржашца, вай Дудаевс йийцина йолу, грузинский президент Звиад Гамсахурдиа йийцина йолу Кавказский дом а яй, вай дош долуш, на равных хили вай цаьрца царна? Вай Европа яккха гӀерташ дац, Америка яккха гӀерташ а дац, вай вари дайх баьхна болу уггара древний, вай черкеши, гуьржи къаьмнаш ду вай. Вай цхьана йоккхачу пачхьалкхехь даьхна нах ду вай. Дуккха а нах тӀебаьхкина бу вайна. Цхьацца тӀемашца тӀебаьхкина бу вайна, вай махкахь Ӏаш берш. Цхьацца берш хӀума юхкуш ков ду иза, ворота олу цунах, кавказские, европейские ворота, южные ворота в Европу. Вай европейцаш ду. Кавказан дехьа ду, Кавказан сехьа ерг уже Ази йолуш ю. Армени ерг уже Ази дӀайолуш ю. А Кавказан сехьа ерг континент Европа ларалуш ю. Континент ю иза. И лаьмнаш дуй, и плата ю иштта вовшах а кхетта территори. Иштта хьаладахана ду иш. Лаьмнаш иштта хуьлуш ду боху и лаьмнаш кхоллуш хенахь. Лаьтта дуй, лаьтта долалой иштта. Платош ю, территорияш ю, цхьа йоккхий, цхьа плиташ ю иш. И плиташ иштта вовшах а кхийра, иштта хьаладоьлхуш ду и лаьмнаш. Иштта дӀахӀиттина ду вай цигахь долу лаьмнаш. Иза как раз вай чоьхьа агӀо ду, Северный Кавказ чоьхьа агӀо, а Южный Кавказ ара агӀо, и уже Ази ларалуш ю. Иштта лаьрча. Ну, Кавказ, в принципе, шайга Европа ларалуш ю. Хеза, кавказский олуш ду, кӀайсагах, кавказский олуш ду. ТӀаккха вай тӀаьххьара ду цигахь диснарш. Черкешех почти висина вац. Гуьржий бу тоже. Но гуьржий тоже у них нормально всё. Пока кхидика-м дац церан, но тоже неплохо церан положение Западица, кхаьрча, вукхаьрча. ТӀаккха и дай вай боху ас. Вай гӀулехь дерг и дац вайн. кхана исламисташ цкъа йиц айдийр ду, о, великие войны, Аллаха, хӀун динарг, мин динарг бохуш. Юха и цхьа сказкаш дийца, адам айдина, айдина, инкар йиттина, цунах палбина, юха сектор Газехь хӀинца Ӏарбошна хилларг хир ду. Видите шу? Иштта уничтожить дина. Вай хӀинца тӀамах метта ма даьккхиний, хала дера балица. ХӀинца метта даккхийш ду. Цхьа военный хӀума ша ца дуьйцуш. Вай Кавказехь тӀом бар дийца а ца дуьйцуш. Халифат ян гӀерташ вуй, хьо волчохь дӀайолае. Хьо бакъвала искренний волуш, хьо патриот волуш, хьо бакъвала тешаш волуш. Оцу идеян патриот волуш хьо валахьа, цига хьо волчохь, зачем нохчий чу а веана, хӀунда йолаеш ю ахь? Хьо волчохь дӀайолае, дуьнен дуьне шадерг Дала кхоьллина ду кхара. А даца Ӏад е, нахана, къоман, нохчийн къоман питана ца деш. Вай я мирным путём дан дезаш ду. Вай Ӏийла а ца дойтуш. ХӀинца ас юьйцуш йолу система шадерг а нийса ду ца боху шуна ас. Сайн просто предположениеш ю ас юьйцуш, гипотеза ю иза. Один из сценариев развития. Потому что хьан чу балийна уьш бу, хьан дина маьждигаш ду, хӀинца ас Азербайджане кема догӀийна, тӀаккха хӀинца Зангезурехь цара и американцаш и база дӀахӀоттеш хенахь, юха Иранан бомбанаш Америко тоьхначул тӀаьхьа, тӀаккха полностью уже созреть дина сан кхетам, хӀун дан гӀерташ бу уьш. Кхетий шу? Цу агӀора иранцаш хир бу, хьан тӀегӀерташ. Церан цигахь лаьмнаш ду, тӀом бан хала ду царна, цига чу ваха а царна хала ду, пехота чу ваха ма езий, бомбанаш еттар ю, кхин а хир ду, важа а хир ду, но лаьмнаш чохь дӀа а летташ шай йоккха старый древний империя ма ю, персаш. Цара оборона йийр ю цигара. Царна напрямую тӀом бан ца лаьа, Израилан кхин дуьхьал тӀом бан яхьан яц, постоянно теракташ еш, Ливанний, Ливий, кхин муьлш бу цара, хуситаш буй, Йеменера, уьш шайн кечъеш, иштта нах лелабо цара, шайна и бомбанаш ца еттийта. Иштта гӀаьскхаша а леладо иза. Хамаса гӀаьскхаша лелийна ю, всегда. Религиозный хӀума Ӏамадеш, гӀо деш Иран ю, но Россия ю. А ахчанца, кхидолчу хӀуманца иза вайна деш бу уьш. Вай оцу тӀехь и палба гӀерташ бу уьш. Кхетий шу? Цундела вай оцунах кхета а кхетта, вай къоме объяснить дина, хьовсал, хӀара вайн кечъеш ду шуна. ХӀара знакаш кхара еш йолу, хӀара знакаш а чу етташ йолу. Вай доькъуш ду шуна цара. ДӀахьовсийша, хьан муха хуьлу тӀехьа кхоша и знак, гӀаьскхи белло Даудове и хилча? Просто ойла ейша, как это возможно? Цхьаьна хила йиш ма яц. Вай герб ма ю вай. Вай къомо хаьржина йолуш, вай йина йолу парламенто принять йина йолуш, герб ю вай, байракх а ю вай, государство, территори ю вай, мотт бу вай, правительство ю вай, президиум, правительство. Вай кхин оьшуш хӀума дац, просто оцу тӀехь вай латтаделчахьана. Всё, кхин дегӀа-сегӀа ца кхуьйсуш. Кхин дӀа мел ерг обман ю шуна. Иза кхин а дукха хир ю шуна. Ахча чу деттар ду шуна. Деттар дац, вайн массарна кхочур долуш. Шайн хьаькамашний кхочур ду бохуш, Ӏийха беш лелийр ду-кх. Ахча ма дуй цига главный, хьалхабой лелаш беш, ахчан дуьхьа лелаш бу. Кхетий шу? Культура, обычаи, традиции ша ерг йолуш ю. Ша ерг вай санна культура, традиции, обычаи, ша долу хӀума, традиции баха ца уьш, обычаи баха ца уьш, культура аьлча тоьуш ду шуна. Иштта дуьйцу шуна, кхара обычаи аьлчи, цхьа хӀун яхьа динарг, цхьа древний хуьлуш санна до иза, гӀаьскхаш чӀогӀа ду, соплеменники олу гӀаьскхаш. Соплеменники. Типа, сограждане боху, хьан пачхьалкхе цхьаьна вехаш верг ву боху ду. А соплеменники боху, государство кхолла хӀинца кхиъна вац иза, хӀинца отсталый бу уьш, племя ю-кх церан боху, санна дерг ду иза. Цундела культура ю вай, традициш ю, обычаеш шайга йолуш ю иза. Закон ду, низам ду. Вайнаг йоцург шайга мега цара аслан. ХӀа, и ду-кх цара дуьйцуш дерг. И вай ӀийгӀеш ду иза, хаза дуьйцу, пропаганда чу етта, кегийчарна чу йийла и молодёжан. И шадерг чу ди, вай Европе Ӏаш тохта нах ма буй вай. Европе, кхузахь Ӏачеран цӀахь цӀерачаьрца связь ю вай. ХӀинца интернет ю дукхачунех, хаа ма хаьа вайн государство муха ю, тӀаккха хӀинца Россино чу а еана, шен государство дӀа муха хӀоттийна, вайн цо чу беана, иза приблизительно как функционирует Россия араваьлча, гуш ма ю вай представление. Вот. Но только вайнаг справедливо хила еза, къоман хила еза. Не Российный санна, къоман дуьхьал, къоман кхузахь санна, къоман дуьхьа ян еза. Вот это нам нужно понять, вежарий, йижарий. Валлахи, кхана демократ бохург боккъала а оцу гӀаскхашна дуьхьал верг, и бен кхана мостагӀа ма вац шуна. Ахь халифат юьйцуш елахь, кхана везаш ву шуна халифат юьйцуш верг. Хьо вай нохчийн къоман дуьхьал ваьлла, дин дац, бунехь динарг ю бохуш, и хӀумаш юьйцуш верг, иза царна везаш ву шуна. Кхана вай нохчий демократ бохург цхьа а вон дош дац. Демократ бохург вай массеран а ду боху аса. Кхетий шу, хьан а ю, хьан, вай массеран а ю боху аса власть. Демократия, народовластие, народехь, къомехь ю боху вай власть. Кхин хӀума дац. И саг ву шуна кхара вуьйш верг. ДжовхӀар Дудаев, и хьабахьаш хилла болу некъ, и цо, и ойла йолуш болу нах, и думать деш болу, оцу хӀуманах кхета а кхеташ болуш болу, иш бу шуна цара бойуш берш, первый. Украинехь тӀом беш хьана Ӏийса Мунаев ву шуна вийнарг, Ичкери демократи тӀехь лаьтташ хилла волу. Кхетий шу, вай Ичкери пачхьалкхи тӀехь лаьтташ хилла волу. Кхетий шу? Иштта бу шуна цара бохуш берш, дӀабохуш берш. И цара вуьйш хилча, и дийца а ца дуьйцуш воккху шуна цара. А, хьо демократ ву, хӀун де важий олий, ца воккху цара. А, иштта, случайно, иштта, вуьшта, цхьа враг вуй олий, иштта дӀавоккху. А вуьтуш верг шайна везаш верг ву. Иншаллах, машаллах, халифат еш вуй, хӀара дуй бохуш верг ву вуьтуш верг. Кхетий шу? Ну, или боккъал шайн дуьхьал тӀом беш верг ву, шаьш бойуш верг ву, иза а ца веза царна. Конечно же. Ӏийса Мунаев, иза важа дара, Ӏийса Мунаевца. ТӀом беш а вара иза, вай государствоца вара иза. Цундела, хӀара мел дийцалур ду суна ца хаьа шуна сайга. Вай хӀун хир ду, просто оцунах кхета а кхетий, хӀу а хилахь а, вай цига, шаьш цига дӀа ма дигитийша, кхин хӀума ца боху шуна. Нам нужно выкарабкаться из этой ситуации. 2-3 года, может быть, может, 5 лет. Суна ца хаьа, мел хир ду. Но только это нас выводит из того, чтобы церан программа юкъе а дахана, цу программица вай дӀа ца дигийта. Яйта шайн Дагестанехь, яйта. Йийр ю шуна цара и программа. Уже запущена ю шуна «Сектор газа» бохуш йолу программа. Уже цигахь хир бу шуна уьш, охьахевшина дац, шадерг а дуьйцуш. Царех дӀа ма деттало, уьш российский гражданаш бу. Вай цаьрца дӀатоладелча, хьал динца вуй, сан брат вуй, хӀара бохий, и ома дийца дуьйллой, всё, хьо россиянец аьнна хуьлуш ву. Собар де, уьш дац. Сатоха, подожди. Есть у тебя свой сограждане. Сограждане. Хьан государство юкъа вохуш. И нохчи ваца, хьан государство гражданин ву иза, всё, и вай ву. Вот это нас спасёт. Вот на этой линии вай лаьтти, а хӀума далур дац цаьрга. Цхьаболчу къанбеллачарел а вай бераш гӀоле ду хьекъалан, доьналлан. Дера бу пользователь. Хьуна бакъдерг деза, уьш дукхахберш, и цхьаццаберш уже шайн программа чу ийна, уже коьрта чохь йисана церан иза. Цхьаццаберш я жима волуш а ца хилла, цхьана хӀуман пайденна, я кхетам болуш, я хӀинца а вац и пайденна. Тот глупец, кто не меняет свои взгляды под тяжестью аргументов. Хьуна хьаеана гӀап аьлла, хьуна хьалха стол тӀе аргументаш охьаехча хенахь, ахьа хьайн взглядаш хуьйцуш яцахь, фанатично, оцу тӀера вер вац со бах, Ӏовдал ву боху. Глупец ву боху. Кхета ма вези, ты ж должен посмотреть, эффективность хила ма ези, дӀабоьдуш болу некъ дӀа хӀунда ца боьду, дӀа хӀунда ца нисло хӀара? Оцунах кхета деза вай. Кхетий шу? Оцунах кхета деза. Цара и вайн и дола далли, вайн и хиъначул тӀаьхьа предупреждён, вооружён. Дала мукъалахь, мага, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Иштта ду, ас шу комментареш ца йийша, вежарий, йижарий, ас хӀара сайн доьшаш, сайн дуьйцаш, иштта сайн коьрта чохь сайн дерг шуна дӀахаийта гӀерташ. Дийца ас, цхьа жимма шу комментареш юьйзу ас вай уже, цхьа жимма шу сих даца. Салам, маршалла, хьоьга ду, буре марша войла. Как можно так? Аслан, слышал, видел, как при Дудаеве предлагали какому-то художнику, предлагали флаг Ичкерии с волком, а он типа отказался рисовать из-за того, что нельзя рисовать зверя, нам типа по вере нельзя. Это называется переобулся. Да, абсолютно верно, Буря. Серьёзно, Са, я думал, малость людей привезли палестинцев, когда никто не может выехать. Во всём с тобой согласен, ты прав. И что важно, зачисляют новые дома, как будто наши граждане живут хорошо. Да, абсолютно верно, Буря, абсолютно верно. А уьш дукха бац уьш на самом деле. Семьяш царний главный функционерш бу уьш. Ша волу спасать веш ма вац цара. Простой нах цара балийча, со против вацара, валла вацара, къа ду-кх цу нехан. Вайна гина бу-кх тӀом, вайна бежанчаш хилла, бежанчаш хилчарна, например, суна гина хӀумаш ду, ара ша дерг суна, я чӀогӀа къа хийца суна цара. Но церан и функционерш, церан и вербовщикаш, схьа а балийна, шу охьаховш бара, это для, ну, и цхьаъш ма бац, шайн семьяш царна яккхий ма хуьлий церан, схьа а балийна, квартираш лур ю царна, охьаховшийр бу, уьш охьаховшийр бу, проспект Путина, и хӀун аьлла динарг, район Путина бохуш. Цхьана вон деш шайн бохкуш ма бу уьш. Юха нохчий бу бохур бу, хӀара вай бусалба ваша ву, хӀара сан ваша ву бохуш. ТӀаьхьа цхьа видеош ю-кх, кху чохь гина хир ду-кх шуна, Ӏарбочуьнга маре яханий, окхуьнга маре яханий бохуша, подготовка ю вайна еш, морально вай кечдеш ду. Ӏарбочуьнга маре яхана, ва хьо я Дала дукха ханехь яха, хьан яха, Ӏарбочуьнга гӀо, хьайн луучуьнга гӀо, хьайн чурчара хьо йогӀуьйтуш ю, пожалуйста, флаг тебе в руки. ХӀун дан деза? Ну, дуьйцу-кх иза, вай хӀун аьлла динарг ду, вай иштта дуй бохуш. Иштта кечдеш ду вай морально подготовка, чтобы мы их приняли. Вай-м тумаца, вайн юкъахь бан ма бу уьш. ХӀун аьлла динарг, оцу эвлаяийн цӀийнах буй, муьлш бу уьш, пайхамарийн цӀийнах буй, хӀун аьлла динарг, динийн ю Адам бохуш вара-кх. Цхьа накъост дага вогӀу шуна, коча воккхал цхьа мидал а оьллина, Ираке, хӀун аьлла динарг вахана, цхьа хӀун аьлла дина пайхамарийн ша тӀаьхьенах ву бохуш цхьа накъост вара, ФСБ белхало волуш. НахӀера ахчанаш дохуш, бандиташ шен гондахь баьхна, шен вежарий, шен цхьа, эцна Ӏаш волу, Францехь Ӏаш волу Джамбулат Сулейманов бохуш верг, эцна, кхуза Германехь Ӏаш волу Мурат Сулеймановс, цуьнан охранехь лелла ву боху-кх иза. Охранехь лелла. ТӀаккха совпаденеш ма хуьлий, хьо цуьнан охранехь лелла, охранехь юххе доверенный саг хила ма везий, бакъ далахь иза цо боху. Вот и накъост иштта вара кхунна тоже лелаш. ТӀаккха цхьаъ вара оцу чохь шуна гина ца гина ца хаьа суна, хӀун аьлла динарг, хӀара мидалш суна, ас мотт а бетташ, байа а байина, бойуьйтур бу бохуш, цхьа ву-кх цу чохь цхьа къамел деш. Иза Ӏарбо ву боху. Дукха бу вайна юкъахь, кхечу къомах бу, ас къоман хӀума ца боху ас. Къоман хӀума ца боху. Просто хьо оцу кхечу къомах хилча, хьо нохчашна дуьхьал хилча, тӀаккха ойла кхоьлло аса. Кутаев Руслан ву, воккха чӀагӀ декъа патриот ву ша, Дудаевн юххе лелла ву ша бохуш Ӏаш ву. Цо боху, Степашин. Степашин, хьовсийша, директор ФСБ хилла, уггара а вайн нохчийн къоман ша Патрушев санна боьха мостагӀа, уггара а вайн зулам дина саг ву Сергей Степашин. Степашин самый адекватный из них. Представить дай иш, уггара а вайн дуьххьара тӀом баьккхинарг Степашин ву, Дудаевс цӀе а йоккхуш вийцина ву хьуна, иза Степашин. ШолгӀа тӀом боккхуш хенахь, Чабан Махи, Кара Махи, и группаш цигахь кхолла а кхоьллина, и движение ю бохуш, Степашин министр внутренних дел кхоьссина ву цу хенахь, на этот фронт дӀа ваьккхина ву иза, ФСБ-но, цигахь болх байтина. И второй тӀом баьккхинарг иза ву. ЦӀенош леллачу верг Патрушев ву, Дагестанехь движение йоккхуш верг Степашин ву. А Руслан Кутаев Ачхой-Мартанера ву ша боху цо, цо ша яздина статья ю. Ас юьгахь сохранённый ю, луучун интернет чу ваьлла, хьаьжча карайийр ю иза. Ша шен хьал цхьа Узбекистанера, Таджикистанера, цхьана Туркменистанера бу боху цо шен орамаш. Хьедий шу? Турци царна иштта яргала дийш багӀа, цхьана хӀуманна шен цхьа хӀуманна хьан боху цо иза. Закаевна олу, суна ца хаьа, бакъдерг дийча. Иза ша нохчий бац олу. Хьо дӀахьаьжча хенахь, валла, билла ца боху ас, юха а боху ас, но къоман хӀума ца боху ас. Вай чохь Ӏаш болу суьйлий бу уьш, туркой бу уьш, Ӏарбой бу уьш. Уьш вайна дуьхьал боцуш, уьш вай бехаш балахь, вай уггар вайн безаш, вай вежарий, вай къоман нах бу-кх уьш. Валла, билла ца боху-кх. Дела ву-кх гуш. Ну, хьайн къоман дуьхьал ваьлча, вай нохчийн къоман хьо дуьхьал ваьлча, тӀаккха со ойла кхоллало-кх, аша суна бехк а ма билла, аша и нах, оцу суьйлашка а боху ас вайна юкъахь болу, Ӏарбошка а боху ас вайна юкъахь болу. Аша и нах совцабеш ца хилча, аша уьш кхайкхабеш ца хилча, тхо простой нохчий, тхо хӀаллакдеш, кхачадеш ду-кх уже. ТӀаккха тхан ойла кхоллало-кх ванах, хьо ша вегга а дахьа кего волавелча, нохчий ца хуьлуш, нохчий буй хууш а бу суна цу юкъахь. Цхьа рядовой, цхьа шнуркеш ю бакъдерг дийча. Ну, цхьа хьала а бойлуш, цхьа хьалабойлуш, суна ца бойзу бакъдерг дийча, нохчий ву олуш. Ну, иштта, хӀунда аьлча тешаме бац уьш, ненадёжный, неблагонадёжный, да, нохчий. Иза дика а ду, царна ма хуьйтийла вай цкъа надёжный, благонадёжный. Просто тӀаккха ойла кхоллало-кх сан, ванах, шу ша вегга а, короче, окъагӀу хилча, Ичкери юкъахь хилча, джихад юкъахь, хӀун аьлла дина, халифат юкъахь, имарат юкъахь хьо хилча, постоянно дийна вуьш верг хьо ву, Постоянно цхьа зуламийн движение хуьлуш ерг хьо ву, а в конце концов, короче, тхан къам хӀуьшта аьлла, сийна сара дагадеш дерг тхан къам ду. Вот ойла кхолла-кх со тӀаккха. Может быть, церан связь ю церан, шайца агентура ю цигахь, болх ма буй цигахь боккха беш. ТӀаккха хӀинца вайша хьан бала бина? Валлахь, бала бара-кх, и ша волу араб вуй, сектор Газера. ГӀаскхаш связанный воцуш волу миска беженец хьа а валийна, вайн царна целый город дина, уьш охьаховшича, ас цхьа хӀума эр дацара-кх. Просто уьш вайн дуьхьал ца бевлчарна. И всё, ас кхин цхьа хӀума ца баккха. А хьан бала беш берш? Уьш ма бац, миска нах ма бац бала беш берш. Оцу мискачу нахана бала а бина, и къам хӀаллакдайтина болу нах бу-кх вайн хьан бала беш берш, охьаховшаш беш берш. ТӀаккха вайн бухахь берш а вайн гина, хӀинццалц царех даьлла вайн дика а гуш ду вайн, тӀаккха дальше тӀаккха хӀун дан деза вай? Иштта хӀума ду. Цундела оцу хӀуманах вай кхетча, церан дан хӀума дац, да, программа запустить йийр ю цара. Ну, вайна и хууш хилча, и программа еш ю я, мы сможем уже останавливать это. Вай ма озадайтийша цу юкъе. Вай ца хилча, дӀагӀур дац церан иза. Суьйли а бу церан задействовать бан. ГӀалгӀаши а хир бу церан задействовать дан. ГӀалгӀай вай дуьйцуш берг кхеташ а хир бу, тӀаккха цара шаьш ца дайча царна атта ду, потому что это катастрофа. Через год, через 10 лет, 20 лет. И дика ма лаьттара церан, хӀинца тӀаьхьара 91-й годехь бусулманаш хила буьйлабелар, 91-м ца буьйлабелар, 87-й, 8-й годехь Афганистанера гӀаьскхий арабевлча дуьйна дахь, тӀаккха уже исламизироваться дан йолаелар церан и ситуация, сектор Газа, Палестина, цигахь йолу ситуация. Хотя Ӏарбой болушехь, досконально Къуръан шадерг деша а хуушехь, бацара-кх уьш, коммунисташ бара-кх уьш, марксисташ, ленинисташ бара-кх уьш, Ленин везаш, марксист везаш. Церан Красный Октябрь, Сантос Шакали, цхьа террористаш бара-кх церан кхузахь, хӀинца чохь волуш ву цхьаъ церан царех вай. Иштта и ситуация яра-кх церан цигахь. ТӀаккха цара и вайн и система вайн наладить еш хилча, цигахь уьш вега боевой отряд ю, са дӀалун вега. А са дӀалун вега мила ву? Дог цӀена вега, тешан вега. Тешан вега мила ву? Нохчий ву-кх, нохчий жима саг ву-кх, нохчий ву-кх цара юха ваьккхинарг, юха лаьцнарг, чукхуьссуш вега, берда гӀойтуш вега. ТӀаккха ша чӀогӀа бусалба ма ву со, со чӀогӀа хӀун а динарг ма ву ша олий. Боккъала ша тешаш ма вуй, ша боккъала мостагӀчун дуьхьал араваьлла ву аьлла. Вац, хьо мостагӀчо аравоккхуш ву шен гӀуллакхана, оцунах кхета деза вай. Вай мирный путь бен вай хьан ца лоций, вай оцу хӀуманна юкъе ийзир ду шуна. Вайга тӀом бе бохуш верг, Нохчийчохь тӀом бе я Нохчийчуьра цхьанна тӀом дӀакхайкхабан беза бохуш верг вуй, иза уже хаалаш гӀаьскхаша лелош программа ю шуна. ХӀинццалц гуш бац уьш кхузахь. Нохчийчохь тӀом болуш, нохчийн къам цӀийх керчаш хенахь хилла бац уьш. Ну ладно, молодёжь юкъ ийзир ю цара. Жуьгташна дуьхьал уьш балахь а, Америкина уьш дуьхьал балахь а, Украина дуьхьал беда а вац. ТӀом бан беза вай цхьанна лата деза бохуш, гӀаьскхий боцурш, цо кхинарг вуьйцуш вуй иза, иза гӀаьскхашна оьшуш ду шуна. И гӀаьскхашна оьшуш, или он полезный идиот ву иза, или иза гӀаьскхий хаа хууш белхало ву иза, провокатор ву иза. Цундела вай самый хӀинца вай тӀом бина, тӀом беш хенахь бечара гайтина, о дуьнене гойтуш, дуьне цецдоккхуш, тахана украинчашка близко ца далуш дерг дан а деш, хьадаьккхина вай. Такого истории не было, да, оккхал болу ницкъан дуьхьал дӀа а хӀиттина лаьттана. Это мы уже показали. Всё, цу хенахь динарг иза чӀогӀа доккха хӀума ду. Оцу хӀума иза фиксировать дина вай. Всё, хӀинца тӀом бан лууш вуй. Цхьана батальонаш юкъе ца боьлуш, эцу Украине дӀа а вахана. Цхьана батальон юкъе ас гӀо аьлла, ма гӀолаш. Цхьаннах тешам бац шуна, йоккха бардак ю шуна цу Украине. Ну, цигахь украинчан, ас вообще советоваться ду Украине, ва, на самом-то деле. Цигахь агент на агенте ву, цхьа боккха бардак ю цу Украине ерг. Цундела я никому не советую. Просто ницкъ гула беш, мирно вай, мирном направлении вай действовать дой. Цул вай результат долуш хӀума хир дац. Дукха хӀума ма яц, кхо шо, пхи шо. Максимум, давайте потерпим. Всё мы увидим своими глазами. Ша дерг а гур ду вай. Видишь, ша дерг гуш хир ду. Поэтому нужно просто В этом я, гӀалгӀай, согласен с тобой. Орстхой гӀалгӀа бац, нохчий бу, мага. Орстхошна магӀазийла бохург дац. Бу гӀалгӀа бу, оцу юкъа гӀалгӀа махкахь Ӏаш бу, нохчий махкахь Ӏаш бу, разница яц, цхьаъ ду, Дала мукъалахь. Цундела вай мирным путём вай дӀадоьлхий, тӀом бан беза бохуш вайга, и сразу вай, собар де, дукха, собар де, Ӏад ийла вай ца олий, пал бу. ХӀун яа динарг дий, дуй, цхьа подполье юй, хӀинца доладина, Нохчийчохь подполье ю, 5% хьалаьцна яций территори, хӀун яа динарг яций бо. Мичахь ю иза, цкъа хезна ма дац иза. Иза сен дуьйцуш ду? Уьш балахь, уьш, значит, нахана тӀехь террор яйта дуьйцуш ду-кх, ФСБ-н бахьана ду-кх луш дерг. А, кхарам шайн цигахь ю ма бу, хьовсал, дӀа ма язйой, фиксировать деш Ӏаш ма буй. Ткъа кехат тӀе яздина волу. Так, вот этот сообщил, Ахмед Закаев сообщил, что у нас в Чечне есть подполье. Всё, любой нахана чу а лелхаш, нахана террор йийр ю. Кхетий шу? Со лайк ма хӀоттаяхьара аша, яржа ма е лайк ма хӀоттае, яржа ма е, комментарий ма яржае бохуш. Ӏаш ву? Гучу ца бовлийта, нах ларбалийта, царна зе ца хилийта. А ваша тхан подполье ю бохуш Ӏаш. Подполье аьлла, да, вай, дӀахьалха возглавить е тӀаккха, Закаев, подполье. И ма чӀогӀа къамел ду, подполье ю. Хьо нах сдавать беш ву-кх тӀаккха, нахана тӀаккха зулам деш ву-кх хьо. Всё, на этом основании ФСБ-но шен болх хьабийр бу-кх. Любойниг хьа а лоцуш, эцу интернет чу а ваьлла, комментарий яздинарг и, телефон тоьхна цхьаьнниг цхьа, хӀун яа динарг и бохуш, цигахь ма юй агентура. Ай чӀогӀа къайлаха дина моьттуш дерг, цугара чу а дӀатухур ма дуй. И всё, хьал Билакиев ву, мила вара, Янгулбаев ву, мила вара, масана бу уьш. Уьш бу-кх ай охьахуьйш Ӏаш. Всё, хьо чу вуьйш, дӀаяздича. Всё, вот тебе готовая репрессия. Репрессия, я бахьана да, дӀалуш ду-кх. Гуш ма ду вайна, шадерг а, чӀогӀа бакъдерг а дуьйцу, хаза а дуьйцу, Ичкери а юьйцу, шадерг а дуьйцу. И вот где нужно, делай дело. Кхетий шу? А 5% мила ву эр ду хаьий шуна цо? А? Кадыровн гондахь верг ву эр ду. Ай, Кадыровн гондахь верг боккъала а кхара дуьйцуш дерг, например, Кадыров, любой царна цигахь верг, иза хир ву, делахь, вай цхьа сайн хӀинца чу багӀахь, суна цхьа зе дийр ду аьлла, я боккъала а дог-ойла йолуша, цхьа хӀума ала мега цхьаьнниг. Всё, вот, хӀара бу-кх ас буьйцуш берш, хӀорш бу-кх сан, сдавать беш бу, кхетий шу? Дагар ма хаийта, ша шу леладо ма хаийта, Ӏад е совц, нам нужно время, вай в заложниках ду, тюрьмахь бунт хаттар санна ду дуьйцуш дерг. Причём хьо тюрьма чохь волуш бунт хаттар ша ду, хьалха а ваьлла, хьо ла а леш. А Европе дӀа а вахана, Европе охьахиъна бунт хатте бахара, иза хьа а йийча провокаци ю, чистой воды провокаци ю. Хьа а йийча, я юй массарна хууш а ду. И хӀинца шуна гур а ду хьа а луьйчу, ча байъаний я даже ца хозуьйтуш, къайлавохуьйтуш, вуьйш, дӀавойуш, чу вуллуш хӀумаш лелийр ду. Уже заявили, процесс нужен, понимаете? Процесс нужен. Иштта хӀума ду. Так. Дала мукъалахь, буре, вай Ӏийр ду-кх иштта. Вполне возможно, та же самое событие может начаться с осенним призывом дагестанцев в ближайший регион типа на защиту границ Азербайджана. Используя это, могут отправить в Украину. И всего лишь мои доводы, на этот мир настолько непредсказуем. Да, сам прекрасный день, чтобы было хорошо. Кавказ один, страны взаимны. Я Аллах, ма хаза хир дара, ма хаза Ӏийр дара вай. Аслан, со воцург кху чохь цхьа а гуш ма вац. Аса просто блок тоьхна и подписанный боцучарна. Пхеа дийнахь подписанный воцучун язъян йиш йоцуш. И троллик шац, царна блок тоьхна ас. А вуьшта кху чохь яздан йиш йолуш бу подписанныйнаш. Просто ша верг ладугӀуш Ӏаш ву, тӀаккха нохчийн маттахь йолу дела дукха а бац хьан хетарехь. ТӀаккха кхин а вайн ма-гарра атакаш йо цара канална постоянно. Цкъа вукхул хуьлу иза, юха. А нохчийн маттахь хилча а кӀезиг хуьлу. Да, помню этих степашек. Я знаю, это люди, как разбитый хрусталь на мелкие куски, без разницы какой он нации. Программа Путина работает. Убивая отца или мать, сын воспитывается в свиноферме. Страшный выбор раба. Да, совершенно верно. Совершенно верно, Буря. Иштта доккху цара. Шаьш байа а бойи, церан дай-наной. Юха царех шайн кхин а боккху цара. Цара кхин а боху Украинехь гой шуна, 20 тысяч бер дӀадигна цара Украине. Шаьш чу бойла-бойла территори, дин Украине чу а ца бахана уьш. Ну, мес ю цара, 10%, 20% Украине чу бахана уьш, 20 тысяч бер дигна. Вайнаш ца бигна моьтту шуна? Ма ша дегга Украинехь вай цӀахь санна тӀом беш хьабохуш бу-кх уьш. Ша подлость, вероломство, ша дегга, бераш дигна хир дац. Аяц дигна бо, хийла иштта пропадали дети бо. ДӀа а дигна царех, кхин а беш, уьш детдоме дӀалуш, Суворовский училище дӀалуш, кхечанхьа дӀалуш, нохчийн мотт а Ӏамабойш, иштта ты же чечен, ты это, ты патриот бохуш. Программу меняют, умеют они менять. ТӀаккха шен да ву иза, я шен ден ваша ву иза, я шен ден доттагӀа ву хӀара, меня отец тебе передал, сказал тебя спасти бохуш, дац? Иштта лела ма до цара. Иштта хӀума ду, вежарий, дегӀан дийца ас, но хӀара цхьа жима довзийта а, кхийтийта а дуьйцуш ду шуна ас. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала алсамдойла нохчийн къам. Дала мукъалахь кхана, иштта окху хенахь ялдаьлча волур ву, иштта, как обычно, понедельникехь кхана гӀаьскхи маттахь стрим йийр ю вай, Дала мукъалахь. Украинехь дерг дуьйцуш, кхечанхьа дерг дуьйцуш. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала алсамдойла вай. Нохчийн къам а, шу шаверг а, Дала гучу хӀуманах лардойла вай. Дала вай цаьрга Ӏеха ма дойтийла-кх. Шадерг Ичкери хир ду, нохчийн къам дийна ду. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Буьйса декъала йойла.